โอเคบางคนเราอาจจะประมาณเนอะบางคนต่อจากบ้านบ้านบ้านบ้านนั่งอะไรอยู่โดยสารสมเด็จมีเรียงหมดเลยมาถ้าบางคนเรายังจะประมาณเอาคนนี้จังน้องไงนี่คือเยอะหนึ่งศึกษาเราแต่ตอนดับปีมีเรียนนะบางคนบ้านเยอะหนึ่งศึกษาเราแต่ตอนดับปีมีเรียนบ้านจังมีเรียนที่หมดว่าเยอะคือศึกษาปีท่าไว้เต้าเชียร์เทรนด์ไลน์เนี่ยบางคนบางคนสกอร์บางคนนะสกอร์เทรนด์ไลน์เนี่ยคลาสตอนสกอร์เทรนด์ไลน์ยังไงนั่นบาทบาทจังตอนแล้วยังมันประกาศเวียรีบจีเมรินไอ้ยังไปโยตุตรุให้ยังนั่งโจตอดอลกราบจัดได้เนี่ยบางคนเมื่อต่างคนเนี่ยนะจังเมริเอนที่มวยแบบยังคือตาไว้เต้าชี้เทรนด์ไลน์บ้านจังเทรนด์ไลน์คือชี้สถานะเพียบบ่มได้บ่มรู้ล้างจ่อในดับไลน์เราบอกกะนามวยในเลือดทีบซ่าวิไอทัดเนื้อวิไอชี้กับปงทัดเนื้อชี้อัพเทรนด์ดาวน์เทรนด์หรือก็ไซเว่ย์อ่ะแต่ก่อนนั่งเขาวิจิตเทรนด์ไลน์ไงบางคนโยเลยนั่งอ่ะอัพเทรนด์ดาวน์เทรนด์ไซเว่ย์ไปแต่ก่อนวิหายทัดเทรนด์ไลน์บาดเทรนด์ไลน์คือวิ่งนะท่าวิอาจจะเชียร์อัพเทรนด์หรือก็ดาวน์เทรนด์หรือก็ไซด์เว่ย์อะไรต่างๆนั่นก็แก้วท่าวิเชียร์เทรนด์ไลน์เก่งใหญ่เทรนด์ไลน์มามัดคือเก็บดาวน์เทเลอร์ตาเทรนด์ไลน์มวยน่ะจังฮะจังเพื่อแต่เทรนด์ไลน์คือดาวน์อัตโนมัติต่างๆนั่นจังเราเพื่อแต่ยังเทรดกันน้ำมวยบาดเราเพื่อแต่ยังเทรดกันน้ำมวยบองปงเดือดดังไอ้เจ้าบังท่าตายังกับปงเทรดเราอัพเทรนด์หรือก็ดาวน์เทรนด์เยอะเลยบองปงบ้านบ้านบ้านยังนึกไปได้ยังเทรดกะนามุยังถูกดังท่าโอ้แล้วยังกับปงแต่อัพเทรนด์แต่โอ้แล้วยังกับปงแต่ดาวน์เทรนด์แต่จังการนายังเทรดอัพเทรนด์ยังถูกดังท่าจุดนึกไหลนาคูติ้งจุดนึกไหลนาคูเซลให้นึกไปได้ยังเทรดดาวน์เทรนด์ก็ยังถูกดังให้ไซเว่ก็ยังถูกดังจังถึงอ่อนนั่งกี่ฮาวท่าชี้เทรนด์ไลน์เนี่ยจังอธิฮอเนี่ยบางคนมารูปขังสนามมวยนี่เคยย้อนเนี่ยรูปนั่งคือกี่ฮาวท่าดาวน์ไลน์ดาวน์เทรนด์ไลน์อันนี้อัพเทรนด์ไลน์แม่นะบางคนหารูปนี่คือไอ้อัพเทรนด์อันนี้คือดาวน์เทรนด์อันนี้คือไซด์ไซเวย์ตัวน็อตบางคนดอกนี้ซ้อมซ้อมซ้อมดอนเทรนด์บอลแม่นอ่ะรูปที่มุ้ยนี่แม่นดาวน์เทรนด์ไลน์ยังอัพเทรนด์ไลน์พอกระห้องพอไปตองอ่ะเดี๋ยวไปอ่ะตีปี๊บไปชอว์บังปุยนางเลื้อนนั่งอ่ะนั่งอัพเทรนด์เนี่ยบอลแม่นบาดบาดจังแต่งอ้อนั่งคือจีรูปอุติฮอแต่งอ้อนั่งบกไปโจ๊กนี่ก็หาวิธีจีเทรนด์ไลน์เทรนด์ไลน์มีในแท้วิอัดฉบับทางมวยนาเต้จังนะคนเอาวิเอากระดาษต่างอ้อนนั่งแถวเทรนด์ไลน์ที่มันหาเทรนด์ไลน์คือจุดท่านอภิบาลแบรนด์โดนล้างจ่อระบบทำไมเนี่ยกะนามวยวิอัดชัดโดยที่อัพเทรนด์ดาวน์เทรนด์หรือก็ไซด์เวย์ต่างอ้อนนั่งแถวตัดเทรนด์ไลน์ไงเดี๋ยวรถบางคนมาเจอบางมามาสบายอะไรอะไรยังอะไรยมบักบักบังนั้นบักบิตคอยน์อย่างบางคนเบื่อติงนะจังบักบิตคอยน์บางคนเบื่อติงจังบางคนจำตีมือดาวีเชียประเภทไอเก๋นะบาทแล้วยิ่งหนังเสียเสียเสียโจ้หรือนั่งไอบางคนมือจังบางคนบางคนคลาสโยโย่คลาสหนึ่งแต่ตรงจมูกนั่งเทรนด์ไลน์บางคนบาทโย่โย่เทรนด์ไลน์บาทจบยิ่งรอกลายเสียในมือเดียวสั้นโอเคต่อแล้วบางคนมาเมื่อนี่มาดองเนี่ยเคยยังบางคนบ้านบ้านนี่บิตคอยน์บิตคอยน์เยอะนะบ้านบ้านแล้วยิมดะยิมดะกราบยิมดะกราบบนเมาโอเคแล้วยิมกราบบนเมาเนี่ยบางคนเนี่ยกราบบนเมาไงกราบบนเมาក្រាប4ម៉ោងឥឡូវខ្ញុំមើលបងប្អូនមើលបន្ទាត់ QQ នេះណាបន្ទាត់ QQ នេះវាគេហៅវាជាអីគេបងប្អូននេះអាប់ត្រេនអាប់ត្រេនឡានកែអាប់ត្រេនមែនទេបងអាប់ត្រេនហ្នឹងបាទគេហៅអាប់ត្រេន4ម៉ោងណាបាទអាប់ត្រេនប៉ុន្តែបើយើងមើលអាម៉ាន់តិចនេះវិញអាម៉ាន់តិចនេះវិញអាបន្ទាត់អូសមនេះវិញគេហៅអីគេ down trendអត់ទេប៉ុន្តែនៅក្នុង down ទេនៅក្នុង up trend មែនទេបងប្អូនបាទបាទ down trend up trend ប៉ុន្តែបើយើងសរុបសេចក្តីមកនេះ
việc pa hàng lớn cho một khóm từ lớn với việc pa hàng lại hàng lại trend lại việc với cho một khóm pa hàng hàng sai lại với lại từ lớn cho một khóm chẳng việc tàu máu việc ắt phật và toàn năng này cái nào bị chlon chlon phật việc tàu chỉ riêng một sen tia này vô lên bóng cồn bà đang chơi đường điên này dạ phiên phi máu nhưng đường điên bóng cồn này vô lại năng tớ nghĩ xuống trend tớ dừng xuống vô lại thành này về chứ sau đó sẽ cái đấy máu bóng cồn vô lại cứ trend lại như cái mình này bóng cồn bà bông admin xong cái lại đi mình tách tiếp bọn admin cái lại mình anh cho nick non tên anh à tên thằng non tên đó bọn mình anh ok à lâu nhầm đại buồn mà ngồi mơ vịnh mà đòn tiết chẳng nè dương ở lâu dương mong bốn chung ở lâu ta chê nè bởi sân này dương bị phiện từ lạc xa khiêu để nhầm cú ní á mình đây thà việc thật nào uptrend được có sideways được có downtrend nè bọn bọn khởi nhận cứ uptrend mà nón chẳng càng là uptrend hay đây bạn dựng đăng thờ vì chỉ uptrend mà vì dựng cú phí phí cùng pool bảo vệ chẳng bọn bọn thờ chạp phí cùng pool mùi tao cùng pool mùi ở đó khơi cùng pool dựng chạp phí cùng pool mùi ở màn phí cùng pool lăng tớ vì dựng và cả chỉ trend màn mùi dự lấy bọn bọn bạn nó bây giờ dừng chập nó bây giờ dừng chập vì chẳng máu bắt đầu mới tiết dừng ở phở cùng mùi tiếp xanh thì cứ dừng theo clone rồi còn copy à lấy nhầm cùi bằng bồn mờ nè nè à lấy nhầm lộ đi mùi máu và nhầm lộ đi máu nhầm cùi bằng bồn mờ riêng mình chẳng khi nhát bằng bồn đó mà dừng chọn cùi rô trend vì hạt ấy bây dừng chập bạch rô trend cả này dừng trend dừng ở score trend dừng ở đăng thà trend đăng việt đào tự tạo việt đào này chúng dương chăm bách thử score à vậy cả năng việt thật nó trend mũi nè hai bữa sinh viên break trend mũi với tàu trend mũi tiền này chúng dương chập làm cú dương nếu không ngờ lại cú vừa dương đang draw win tool vừa dương nè dương cho lại năng máu cả na dương chọn cú chập bị cầm pull pi láng dương do extended line nè cứ như bóng cồn ba extended line năng mũi á tọt máu dương ở đây là dương sưng smart mơ à đấy dương chập bị cầm pull là ní mà đi chúng dương đau lại ní chọc lại ní mũi tớ mong mập đạn lại đi mua tiền nè coi nhé bông bồn nè đạn mua tiền bà à lấy nhầm đô po à nắng máu ở bông bồn sủi mờ nhầm đô po nè coi nhé à lấy dân cú bán á nè bắt tao mất tiền dân chạy dân click lừa vía nâng ở đá bắt tao mất đi dân khởi lại tre bay nè tre bay dân click lừa vía máu dân khởi chuyện ha lớn bây giờ cùng đi đây đi dân kia bây giờ lớn dân máu dân chạy mau mua và một tiết dân ôm ghế một chặt ở sáu chụp vui nắng à cha à sau mà khổ mặc sai tiền dân quân này ở sáu bên mà khổ mặc sai tiền máu bà chẳng có bằng quân cười anh nè bà nắng ấy chẳng dương ở sáu bên chẳng có dân đang ô à nắng uptrend đã dân đang ô à nắng uptrend đã chẳng mà xin dân mới đây dân cú nắng trâu on bây giờ tới dân tôi sẽ ở trâu vậy để nhóm nhóm cú ở thở chứ nhóm sẽ thở trên môi máu nắng mới tới đôi giờ trâu chẳng dân cua mấy cái ban ca bị phía mình phải có tạt râu mà rồi phía rồi đây mình có tạt râu mà rồi phía rồi á bàn tay ca bị phía đây dương bị phía trăm râu treo vào dưới chứ ba chi treo râu rồi treo trên này kia rồi vô đây bằng cồn mà à lấy nhóm cua sang mấy nè nhóm clone với sang mày nhóm clone sang mày má nhưng mấy nhóm cua khó hỏi lấy nhóm cua sang mấy nè nó về dân cua trâu treo vào dân trên móc sạc bằng khơi nhé bằng cồn nè mà bằng cồn vô làm phía trên bạn à lấy nhóm đạn mà máu một đòn nè nhóm đạn mà máu nguyên đang làm ẩn tịt nè nó về dân đang mà máu nguyên đá từ tam gram mà máu nguyên nhẹ bằng bồn cơ nhớ nè bằng bồn nhà mới nè nè bằng bồn mới cho bạn nè bạn chứ mà máu cứ việt đá cho chống việt pà tên là máu lang lơ pà bà sai tên là móc cho khổm lang lơi cho khổm lang lơi cho khổm bàn tay bên đâu không à trend thông mà vía cái virus nó là trend thông mà vía để bàn tay bên vì bậc cao chỉ trend tu môi tiết giờ lệ đạo mà máu á cứ như việc tàu máu lang lơi tàu máu ở đôi bị phát trend này còn là virus bị trend phát mà con khơi nhá này khơi miếng ấy cả lang còn là virus bị trend bị họ từ lâu khó khăn mà bị chen pi cái thà đó thà đó chen pi cái lạnh để bây giờ thử chen nhá lạnh cái thà thà real break dương ngày nắng có dương riêng đồng phía cái fake break out nâng real break out này vô lên bóng vốn bà chứ mới chăm phê riêng đó chăm đó chăm phép thả fake break out mạch group riêng vì mạch hay xin call mạch hay real break out mạch chẳng ngày nắng dương riêng đồng phía trend line chẳng
sợp thì cái đây máu bong bóng squat ba thằng ốc nè lâu à vậy thì hao thật trend line miền bong bóng nào ăn vô lót trend line trend đó bong miền trend mới say về trend line bong trend up trend down trend say về cái hao trend line bạn chứ bong bóng đang thằng ốc nè mày nè bạn bạn ok chẳng chẳng dừng vô lại ở đây kinh vậy mà trend line dừng đang ô trend line ô cả đối thằng dừng cả em thì ấm dừng của bong ở trend trend này kì ô áp thì âm dương viết thật nó trend line up trend, áp thì âm viết thật nó sideways, áp thì âm viết thật nó down trend, cái nhớ, dương thật đăng trend thì mùi mũi tiêu dương up trend bàn, và sau dương up score trend viết tí dương thế đặt đăng tha, cả năng viết thử lang đòn na viết thử chốt đòn na viết thử lang đòn na viết thử chốt đăng thì hai đợt bây giờ break coi dương up đăng này, cái cả na dương up score trend viết dương trend cứ chanh là hột, up đăng thả pena thử tinh nhỉ, up đăng ở pena thử bay nhỉ, chân mong bôn này trôi mũi nhau mày dạ máu mong bôn tết ở đây chanh như mày nè, bà đòi sai dương score trend mấy chục ba, chân anh ấy tha pi tách nhau này cá chanh hay hai play cái tách này, ok lỡ nhom xong một to từ mày điên môi tiết ba nó mong bôn được rồi mong bôn mình chìm ngon ấy ớt đẹp tông chìm đường trend line nhắn xong xuống tay bong xong xuống chứ trên line này dương cú do pi cái ba là có hóm nếu coi do pi cái ba là bò bày to bò kêu quá không dương ót cầm nó thật cái ba na tầm khăn ót ta cái lại chuyện nói nâng cung châu kia tới cứ xong shop tới nâng cái lại này dương cú okay, vâng. À lâu nhưng mà ba cái lại này bong bôn mới dương mà mới cái app thì âm dương mà đón á của dương tên là các app thì âm này bạn hay đấy bạn nhầm đưa vô các app thì âm mà ở bong bôn trade đòi sao visual trade vì xu thế hay chuyển anh tiết mày đây bằng phồn anh lươn bạn nè bằng phồn nè em thì âm dương này và chắc là bằng phồn mới các em thì âm viên thật nó trend mới nè bằng phồn mặc size shop đâu này trend bằng down trend down trend mày nói bạn nè mực size mới nè bạn chắc bằng phồn mới này việc nào đấy vì cho máu về bạc sai năng việc từ lơ bản thì chẳng việc bạc sai năng việc cho một bên chẳng chẳng là sầm nô xuống thả ta việc mục bia bóng bóng đang na thế đó nhỉ bơm mở up trend mục bia bờ sân chỉ việc up break đâu cả anh chấm nó như thế vì đừng cho mà đó này bóng bóng đang ngất chẳng bàn hai nhau mà đòi bóng bóng tay như đại sai như dùng trăm confirmation vì việc sân hay median candlestick dương có riêng đây bàn tay ngày nắng đoạn ban riêng này phải chơi sắp ở đá khối bàn dương riêng của ngày nắng dương median dương riêng bị chạp ở đá một bộ mắc cứ ở quay lại thử giấy cứ tràn ok bông bông học nên chẳng bông bông dưới nè trend line nhá cho bạn ớt nè bông bông bạn ok ta lấy bờ sân chịu bông bông cho bạn hỏi nhóm xôn bằng to đầm na từ một tiện nữa bạn chẳng có sân dự bóng miền bóng bóng ở dưới bóng bóng ở dưới bàn á ok nè bóng bóng nè đèn lành đọc miền trường ngon lắm chưa thăm ná dương sân dương đạc máu mùi máu rồi gọi mùi máu buồn máu nhá nghe mùi máu pi máu bay máu buồn máu ok bóng xu bàn lò kẹt tông chỉ mùi đường trên lãnh cứ dương mong để xong đá cứ chắp đi mùi màu lên bạn mùi màu bạn mùi màu lắm cái hậu tự dưng ai vô vì tôi sắc xa chứ khen đó stick để stand đạp có mùi màu cứ dưng sắc xa trâu thì bà sắc xa trâu thì chẳng bây giờ bọn con bị phía bọn con thơ bị phía vô mà máu tôi cũng phật và tỏ một tiết dừng vô buồn máu dừng vô mùi ngáy bởi dương trong đang ở lang đang thiết dương vô đó mùi việt tiệt dương trong đang mơ mà tất cả đang lang ở trong dương thầu mơ tiệt hay sắc xa tam khen đó xịt vào việt tiệt tai và sân triệu bong bốn trong đang đầm na và việt phiệp kéo tha buồn lung tre và việt cả chọn được việc mất dương đặt đập pram để ti được gọi đặt pram để ti dương mơ lên đâu dương mơ ổn về rốt mạch tai đầu về dương vô chỉ sắc ra vì phiệp chỉ thông món dương vô mà máu người đang buồn màu vô lên bong bốn bạn máu buồn màu bạn ok tại lao nhân cho tôi mì riêng tp nè bạn vâng ok mì riêng tp bỏ dưỡng cứ ok chụp mì riêng tp dưỡng ta ở vậy tôi chỉ uptrend
tam bất nhâm bị dồn mấy chẳng ơi lý nhé nè bạn chắc ông con ạ tao với tôi chỉ uptrend bạn uptrend cứ chỉ than là phép đầm lại được bóc cạn nà muối đã còn phong biên tự đào can là chưa bần to được nông tiếp xả bọn con vô lại đang hết bạn uptrend cứ chỉ than là phép bên đây tha than là phép bóc cạn đầm lại cạn nữa cứ việc còn phong tầm biên tự đào banh từ lời bên đây tha việc lang cho phân tay bởi dương thiếp chỉ mua pê với lý cạn đang ăn cho cứ lang hồn nhiều lên bằng vốn việc can lang chưa được chưa bằng to bằng tọp được nông tiếp xả việc ai đang cho mà bình tích lang từ lơ bình lang lơ phù chứng mà cho tích lang lơ bình nhà năng kệ bậc cao vị trí cao vị ta chiến vì sao phải chạy cái tết hai ở hai nhà năng á vì sao phải chạy cái tết bạn à đó nhưng mà nhưng mọi bằng vốn vẫn áp trên nhưng xe lại áp trên là bằng vốn mở bạn ok tao lỡ dương mà sắc xa mà sắc xa cả ai thì âm dương nhưng đã crap buồn máu và buồn máu mình biết áp trên là bom buồn mưa anh ấy viên của em có bám đôi sai nhưng bị kiện lùm tạm bình như xưa đo đồng năng ở bom buồn địa bom buồn khơi nhát nè bom buồn mưa cái lại đi mà mặc buồn máu mình đây tham mấy bom buồn chưa lót buồn máu á buồn máu mình đây tham một cô nhỉ một cô buồn máu bạn cái năng mua mua khe đào stick cứ buôn màu buôn màu khana bạn khana tham prime bao dương nè đặt cái này đặt dương vô chụp đặt mũi ná dương vô một màu cứ một cái màu chân mũi của cô năng việc khai được chia chụp luôn màu để dương cầm nọt năng này vô lên bóng vốn chân là bóng vốn mới nè đầm lại một cái tiệm khả năng ta 20 cent đấy mày nè 20 cent đòi xa tại vì thật nó uptrend chân việc chập là bục vâng việc phải toàn nè cứ nằm lại cái lan đó 80 cent chiên 80 cent chiên việc thẻ mà mình bây giờ việc thẻ máu đâu việc thẻ đó nào hết việc thẻ máu việc pa chỉ mỗi uptrend mình sai uptrend như cái nhát mà khả năng vượt cao vượt chia hai ở hai á hai ở hai chẳng máu đọc về hai việc bộc từ lơ với nhỉ bộc từ lơ với cứ phật à môn tiền cứ phật nằm lại môn nó mà phần hai việc ăn tranh vì vật to đây mình đây khơi bằng bôn này ăn tranh nhỉ chứ mình đã bỏ này bằng bôn xuống mờ thì bạn là trên gì của toàn năng này mà đã kêu xuống mờ bạn ai bao con xuống mờ chẳng khơi bao con khơi nhát nè khơi nhát bà khơi đốt bạc sai năng ăn biết là viêm mền bạc trong chẳng vì ai chật đo năng lương vì ai lương tình tuổi bao con được chám á vì ai chật đo lương tình tuổi được việc bạc sai năng bẹ mỏ và tọa máu vì chạm đau mấy cái bao con chạm đau mấy cái này chạm đau từng lẹ mà bao nhiêu tre bạn cho mà bạc sai thiệt kinh bạc sai hết bạc sai vì dùng step ball màn tích làng họ làng màn tích việc ô khả la màn tích thử lưu vầng này đau lừa bọn khôn hết và chẳng cứ nằm lại cứ phô tao hay bần tay bị ọt chanh phốt bị sai năng này bọn khôn khôn hết này ọt chanh phốt bị sai năng này khôn hết cả này hiên chanh krau sai năng chỉ rương mùi xanh thiệt giờ lấy bọn ở đây hiện trên cầu sát đường một xây điện chẳng mẹ thêm tu tơ chung mình phục lốp kê sẽ tập đăng năng tầng ọt đăng tại bóng bố này ọt đăng này nè vùng riêng này ọt đăng tại bóng bố của vùng ọt đăng này tại ọt đăng cứ chê thật tinh nha khơi lãng ú lãng đi lõ cả năng lõ tình không ai thì lại cực ú thì lại khá đây cắt khát lãng bạch để chung ngó chửi đâu bây giờ cắt khát với lãng đâu bây giờ lãng ấy tích với chỗ ọt chốt cả đi mà chẳng khơi nhé làm bất nhiên ọt đăng ở phía concept rồi bó hờ trend bỏ kê thảo về thảo lao về thảo cho về thảo lao nó dương ọt đắng á giờ lấy bằng bốn bàn chân phí nị bằng bốn đăng thằng ọt khí mẹ nè bàn mình đắng ấy vẫn là dùa tịch tịch bàn chân ọt ấy bằng bốn khá bằng sợ bấy chân nằm nè khá bằng pi chân nằm chân sợ nâu mùi nhôm là hốt nâng nâu mùi nhôm là hốt và dân trên chỉ vui kia là hốt tại nhóm chiến đấu bằng con chiến ai tại nhóm tranh bằng con tranh này tại vì khác bằng con ai khăng chiến nhóm tới sẽ khăng chiến đấu chiến nhóm tới chẳng á và chẳng rồi cả tên bằng nhóm cứ nhóm tụm lại cho group tầng o và tại lâu rồi up trên bằng con vô là ngon kia nè bằng con là nâng đập về khơi nhà vì up trên làng chân tấu đập về đại dương chập đam tính chặt pi chim đòi nhà tao mình ok số bạn lo bằng chẳng nộp bây giờ bong bóng khởi nhập trend bong bóng theo phải giặt chung phố ca xe là
bà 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 năng ấy, dân dân bên nào bài bên nào xe dân thợ đằng, đầu bây giờ việc thề chắc ngay, dân khơi nào ủa năng bạc sai áp tên đấy, ủa năng năng ai ai đang thục với nhau, tình khoai, vì bị mang khỏi lăng quần lừa, đào bò lừa dân cục sai tóc bạc sai ô lại năng dân dân thẹt profit, dân bạch thẹt đào lại ní nè, tạm mà đông đi thẹt cả hai, còn ai bộ thông thông bị thẹt muốn dân thề một cướp mòn, giờ lấy bằng phồn, chẳng lừa khoai nên thì tôi vô mồn. Dùng môn ok bạn chuyển trước bán rồi ở đây sầm khăn dương thay cả bán môn kế ta kia thay cả bộ thông thông thay hết lại một cấp cấp cứ dương cứ kha đây vô lấy vô bà à chắc ngăn dương ở trên kha đây dương tết cho nên nó tích cái đó trang cái đó bán lôi chai rồi ngày bà chắc đọc về bị lang cho chắc sầm đô số tháp bên à bài bên à sell dương thử mơ trend này nó về bị lang đó lại đi ha dương ai sell sầm lẹ máu dương chỉnh đánh này chỉnh đánh phim rồi bóng nó dương cục sai tới thà ô vậy ní đấy ní ai đừng cái tên lang quên nhỉ chấn cắt trên anh tiêu chua chứ cắt trong trạng mơ tiền về khá vì ai đang break ai bằng vốn vì ai đang break à cái anh kiên kiến có vị trí hai này pay mũi này chấn mà thay dương thầu caron trăm confirmation này dương thầu chơi riêng candlestick tiền chấn candlestick dương miền sam pattern sam pattern dương đừng riêng thằng oh nhưng mình còn riêng bằng vốn thằng oh chơi sam pattern đang hay cái lấy kinh candlestick score mỏng bà vô lên bằng phòng lấy cưới score của anh nó cao ấy candlestick này mua viên miên tầm nang ấy là người của cho dương khoa khuyên candlestick score mòn vô lên bằng phòng bà chính cái bạch mọi đang là thuyền mà nó bòi miên nữa năng là thuyền bấy vậy ok sẽ đọc dịch ở đây máu vì muốn bóng con đọc bàn đến mà chỉ biết là bóng con trết mẹ rõm thật pay khách mòn pay khách khách lang khách cho ta nó bây giờ dương ban điên dương đăng bị khen nó stick dương đăng bị trend á bây giờ dương chỗ dương nhầm bọn hữu anh nha chẳng nha đăng anh nha nghe nghe không còn bà đăng anh dương này chắc nó về nhầm chỗ tiêm sang dòng nó nhưng mà đang bỏ mình tí nha nhầm chỗ nhầm tặng nhầm chỗ nhầm chỗ thấu rồi khát có thị trấn khát tích đi đã khát tích đi em bỏ hôn khát nhầm tặng hiểm hôn khát tặng ọt vui đăng lãng lưu với nhầm ok lỡ uptrend bằng bốn năm chừng nào ấy hả chứ cho à tôi mong chi tiết mới là cái tôi có hòm viên phải phải đắp máy luôn nên năng là cái hòm đắp máy luôn cái hòm viên là cái anh đang kéo ta set đồ màu bạn chi tiết dương riêng ta là cái tôi có hòm đang kéo set đồ bóng hàng trong kéo tha mà hàng trong cái tha lower set đồ sầm màu hàng lớn cái tha lower set đồ sầm màu hàng lớn anh đang kéo sầm màu vía bóng sầm màu cái tôi vía ba sầm màu tôi nhờ tôi đứng ở đứng ấy kha đi trai hay kia đứng ở bọn bên này thì có trai bắt toàn trai kia bắt toàn này về ở đó dương chăm riêng mấy riêng ngày đang dương còn miên riêng trai đây mà nói ở đó dương đặt một tí đặt một mấy riêng một mấy riêng rất long á ở đó xin số thằng áp trên bằng bốn vô on đây ยอลาบแน่นอนครับผมยังเรียนมีเตรียมนะครับโลลาสําหรับมานี่สมมุติคันงานโลลาสบัดนิวตีนะครับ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 คร
ra bật lư sao? Ok ok. Được lại bật mút ở bong ôn ở ngon sân. Được rồi chẳng bao, chẳng nịa chồng dưới chẳng bao. Mình nè, lịch bật mình nhú đây. Ok, lỡ sẽ ngặt với nhau môn này. Ngặt với sạp bàn với nhau này. Ok, ok, nâng này. Ok.
โอเคតឡូវបងប្អូនឥឡូវខ្ញុំបន្តទៅមុខទៀតបានអត់បានបានបាទអញ្ចឹងអាប់ត្រេនបងប្អូនចេះណាបងប្អូនណាបាទបាទបាទចេះបងអូខេឥឡូវយើងខ្ញុំសូមបន្តមេរៀនទី3បាទខ្ញុំសូមបន្តមេរៀនទី3បាទបាទបាទអញ្ចឹងមេរៀនទី3គឺសួរថាតើអ្វីទៅជាដោនត្រេនបាទខ្ញុំក៏បងប្អូនចេះអាប់ត្រេនខ្ញុំជឿថាបងប្អូនក៏ចេះដោនត្រេនដែរមែនទេបាទដោនត្រេនចប់បាទដោនត្រេនគឺជាស្ថានភាពបាទតម្លៃរបស់កាក់ណាមួយដែលកំពុងមានទិសដៅចុះក្រោមឬក៏ថោកឡើងថោកឡើងជាបន្តបន្ទាប់នៅក្នុងទីផ្សារអញ្ចឹងមានន័យថាចេះបើសិនជាយើង trade up trend យើងទិញយើងបាយឲ្យបានឲ្យច្រើនជាង sell តែបើយើង trade down trend យើង sell ឲ្យច្រើនជាងបាយយល់ឲ្យហ្នឹងអត់បងប្អូនអត់អត់យល់មានន័យថាយើងសំរងទៀតបើមានសំរងទៀតឲ្យហ្នឹងបើយើង trade up trend យើងប្រយ័ត្នក្នុងការ sellពីព្រោះអីកាក់ហ្នឹងអាចនឹងឡើងគ្រប់ពេលដោយសារតែ trend របស់វាគឺ up trend យល់អត់បាទកាក់របស់វាជា up trend អញ្ចឹងវាអាចឡើងបានគ្រប់ពេលអញ្ចឹងយើងប្រយ័ត្នយើងប្រយ័ត្នតែដល់ពេល down trend យើងប្រយ័ត្នបាយវិញពីព្រោះអីកាក់ហ្នឹងស្ថិតនៅក្នុង down trend អញ្ចឹងកាលណាយើងបាយវាអាចនឹងធ្លាក់បានគ្រប់ពេលព្រោះតម្លៃវាធ្លាក់ទៅធ្លាក់ទៅមែនអត់បាទបាទអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងបងប្អូនត្រូវប្រយ័ត្នណាបើ up trend យើងប្រយ័ត្ន sellបើ down trend យើងប្រយ័ត្នបាយយើងនៅតែបាយនឹង sell អញ្ចឹងគ្រាន់តែថាយើងប្រយ័ត្នឲ្យយើងចេះប្រយ័ត្នយល់ទេបងប្អូនបាទបាទយល់យល់បងយល់តែឥឡូវយើងទៅមើល trend ទៅមើល down trend ជាក់ស្ដែងណាបាទឥឡូវខ្ញុំទៅមើល down trend ជាក់ស្ដែងអូខេតោះឥឡូវនេះមើល down trend ឲ្យបងប្អូនមើលមួយសិននេះ ATM យើងបងព្រោះយើងលេង ATM រហូតបាទនេះនេះដើមត្រេនណាបងប្អូននេះឥឡូវខ្ញុំមើលអានេះមួយអានេះស្រួលមួយជាងនេះអានេះនេះបងប្អូននេះអានេះនៅពេលដែលវា break យើងអត់និយាយពី break ទេនេះវាឡើងដល់លើក្បែរខ្សែហ្នឹងណាបងប្អូនបាទក្បែរខ្សែហ្នឹងវាធ្លាក់មកប៉ុន្តែវាអត់ផុតបន្ទាត់របស់យើងនេះឃើញអត់នេះអត់ផុតទេអត់ផុតដល់ដើមត្រេននេះអត់ប្រែឥឡូវខ្ញុំដាក់មួយម៉ោងជាងស្រួលបងប្អូនមើលបាទនេះ trend នេះស្រួលមើលជាងនេះតែនេះស្រួលមើលជាងមែននេះនេះបងប្អូនឃើញនេះមកដល់វាដូចខ្ញុំប្រាប់មិញអញ្ចឹងវាមិនអាចប៉ិខ្សែហ្នឹងទេវាអាចលើបន្តិចក្រោមបន្តិចអីចឹងណាបាទហើយវាធ្វើដំណើរទៅមកចុះទៅប៉ះ trend ហ្នឹងឬក៏ក្បែរ trend ហ្នឹងហក់ឡើងទៅលើវិញអញ្ចឹងទៅហក់ឡើងទៅលើវិញអញ្ចឹងទៅជួនកាលវាហក់អត់តន់ដល់លើផងវាចោមកវិញអញ្ចឹងមកទៅមកប៉ុន្តែរត់តែក្នុង trend ហ្នឹងឯងយល់ទេបងប្អូនបាទប៉ុន្តែបងប្អូនឃើញតម្លៃវាថោកទៅអត់នេះថោកទៅហ៎បាទមានតែវាចុះទៅហ៎អញ្ចឹងកន្លែងនេះប្រយ័ត្នដែរបងប្អូននេះប្រយ័ត្នដែរអញ្ចឹងកន្លែងនេះខ្ញុំឃើញកន្លែងនេះបកគោល3នេះយើងគិតថាឡើងឯងបងប្អូនដឹងអត់ខ្ញុំគិតថាវានឹងឡើងហើយប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ដឹងថាបងប្អូនទិញខ្ញុំឲ្យប្រយ័ត្នដោយសារអីដោយសារខ្ញុំឃើញថាវាស្ថិតនៅប៉ះខ្សែអញ្ចឹងវាអាចនឹងធ្លាក់គ្រប់ពេលវាអាចនឹងធ្លាក់គ្រប់ពេលណាវាទៅលើរູ້ថារបៀប real break out សិនវាអត់ទាន់មាន real break out ទេអញ្ចឹង down trend គឺតម្លៃវាចុះទៅថោកទៅយល់ទេបងប្អូនបាទអូខេអញ្ចឹងមានសំណួរអត់តកតងជាមួយនឹង down trend down trend ដល់ពេលមិញនិយាយចកត្រកនិយាយមុននឹងទីអាកន្លែង slide ហ្នឹងថាការ down trend យើង sell កន្លែងណាចំណុចដែលត្រូវ sell បាទ down trend យើង sell នៅពេលដែលវាឡើងប៉ះខ្សែហើយនឹងប៉ះជាមួយនឹង resistance បាទយើងចង់ sell វាដូចអានេះចឹងនេះអានេះវាឡើងដល់លើនេះឡើងដល់លើនេះ resistance ទៀតយើងនឹងរៀន resistance support ទៀត resistance នេះប៉ះ resistance ផងប៉ះខ្សែផងវាឲ្យ2ជាន់ឃើញបងប្អូននេះបាទគាត់ប៉ះ resistance ហ្នឹងដឹងតែចុះមកបាត់ហើយហើយវាចែកដោនប៉ះអាខ្សែហ្នឹងទៀតអញ្ចឹង 100% នឹងធ្លាក់មកហ្មងបងប្អូនឃើញធ្លាក់ខ្លាំងអត់ទេបាទធ្លាក់មកវិញឃើញវាធ្លាក់ខ្លាំងអត់ដោយសារអីគេទី1វាប៉ះ resistance ទី2វាប៉ះខ្សែប៉ះអាខ្សែដោន trend វាហ្នឹងក្រឹបដល់នេះដល់បាតឯងឃើញហ្មងបងបាទដល់បាតអញ្ចឹងទៅថាដល់ហើយវាទៅលើវិញឯងទៅលើវិញធ្លាក់មកវិញប៉ះខ្សែហ្នឹងដល់ពេលវាប៉ះអាខ្សែហ្នឹងវាអត់ថាវាដើរស្របខ្សែហ្នឹងវានឹងអាចឡើងបានគ្រប់ពេលឃើញអូនដល់លើហ៎ហ៎គាត់ដល់លើវាប៉ះ resistance វាហើយប៉ះ resistance ប៉ះខ្សែធ្លាក់មកក្រឹបទៀតឃើញអត់
Nè. Thì bố kia không? À ta pi chuột nó mà. Vậy ạ. Bạn. Chẳng chả là dùng nô số ta chả ni bắt to tiếp với tao nè. Bạn ni to tiếp tao nè. Anh ni bạn. Anh ni bơ sân chi vi ở miền real break out nô cái lơ ni té. Bạn 100% mình mà khó mày bạn bọn trim. Còn tại vì mà khó nó ta này. Chạm mơ bóng thông Bitcoin sân. Bộ bóng thông Bitcoin cho mà cực hai này đừng là họ mà mong. Chẳng mà nạp bây rồi trên bóng bốn mơ Bitcoin này. Vì mình follow mà rồi phía rồi bắn tay. Phị trang cứ vì follow Bitcoin. Bitcoin mình đang kì nằm lại. Bạn. Dưa rất bóng bốn. Bạn dưa chẳng đó. Dưa analyze gì hả? Đó bỏ FTM đi. Đó analyze Bitcoin mới tiền. Bạn. Nhớ rùm. Ở là bộ phết Alcoin. Dương analysis. Trúc ở đặt các alcoin dương tàu analyze Bitcoin đúng không? Với Bitcoin vì mê kì sạc Bitcoin thì lại là pi mơn mình mới cả đấy lại ông mán sen vinh lâu nè sao làm lại mán sen vinh lâu mày nói bằng phồn bạn chẳng miền bạn bạn lấy bạn mong sùm nua xuống mắt, mong xuống mắt. Chẳng xuống chứ bằng tầm lấy, thì dân chắp bia chìa downtrend máu. Cái ảnh bọc bì tầm lấy tầm bộ máu, hay cái bọc bì mạch vĩnh bằng chắp bia chìa downtrend máu bằng. Dân chắp rõ bia chìa downtrend, nó phải đầm lấy, dân ảnh bọc bì tầm bộ, xong khăn bia thật nâu không xài ảnh downtrend bởi dân ảnh. Ở đây dân cú chắp bì cái pool muối, tao có pool muối nhỉ, nó phải dân cú hả nhỉ. Bọn bộ dân mơ nhỉ. Anh ấy cái pool buồn phớt mấy nè bạn buồn phớt hay dưng khơi trend với cho máu nè chẳng dưng cù hình mùi thiệt chẳng nó về dưng chập cái pool pi ban hai á áp xem xem giết với sọc như tầng ngon màu cái mong buồn hay nó về dưng cù cái pool ban hai à càng khổ mới có càng lớn à càng khổ dưng clone video mà đạm mong bọn clone video mà đắt clone video mà đạm máu dưng là khơi sọc dưng khơi nhờ trend màu vậy vô lấy bằng bốn anh thật chứ bằng trong gì ha bờ phê để dân khu cầm phu nó dân thở chặt vô cầm phu thì phê nam máu bờ cầm phu dạ khi mà mau máu ca cú với chuyện này bên này chật chấn các bọn ba bọn đầm bay cú trend ở trong sáu dân thở cú hạ buôn máu mùn dân cú hạ thông môn á dân cú buôn máu hái chạm dân cú mà máu khỏi vô lên vòng dương cua à thôn muốn hay bạn dương cua à tôi khỏi xuôi cua mòn hay mơ xuôi vừa vô tiền vì pro ấy à tôi việt thật nó không à thôn bị ao đã bà tôi từng ao mòn chả đây đôi ở đây chăng nè còn một mớ anh ấy buôn màu nghe nó anh ấy buôn màu chắc buôn màu bị ao đập một phần này mòn dương đang đặt cạn nó nằm nái cho mà có mày tái đầu pe dương mơ mà máu quýnh mà máu quýnh vì ai nâng miên nó không buôn máu nó vì ai nâng miên à là anh áp tên mình anh miên là chỉ muốn nhập đạn mà máu rồi bằng phôn mờ nè để một mỡ ni mà máu này bằng phôn này coi nhá để mà máu cười vì la ngó nè ni mà máu ấy mà bọc côn màu bọc côn màu phần tay cười vì áp tên phần tay vì thật nó không đào tên là bọc buôn máu ấy này giờ lên bằng phôn bà nè coi nhá cười vì la ngó dừng cái đầu đang la à anh biết lang lang ấy bây giờ mưa bọc gold buôn máu anh đang down trend ở bọc buôn máu nghe chứ giờ đọc bây giờ đang trend bị cho bà lo tao giờ đang bà đổ anh đang từ đau vía ắt phớt à thông lên thế ắt phớt đấy cười nhá giờ đang bà giờ đang bà đây nè vì ắt phớt đấy tại đọc bây cho bởi vì phớt giờ đang tiệt ố anh đang tập phớt với tàu nà giờ đang từ đau vía tiệt cười nhá cana phớt đưa mình phớt vía tẹt tàu chỉ mua đang real break out hay đang fake break out mới tiệt chứ ngày đang coi giờ riêng đang này dương riêng mày riêng real break out nâng fake break out nâng tiền vô lên bóng bạn tả lâu miên sầm nô ấy tiền ăn bong nhung sông xuống mưa khăn cạn này đà dương chập toàn bị lỡ hơi ở hòa cặp bù mũi tiết ắt khơi nhà nâng thường bị chạy vòng bởi dương đâu cặp bù mũi tiết ắt khơi nhưng mà bằng cách vì chỉ trend line bán bóng dương ở đây một cát ba này đặt cát tàu từ miền hay cạn na cái đó cầm miền cầm pool đấy bông ở đây ăn miền này tàu từ miền bông crop cát thằng o vì sao từ miền trend bảo vệ
ຈັ່ງ ບອງ ຊ່ວຍ ລົມອັດ ອາ ກູ ນັ້ນ ມານ ອັດ ບໍ່ ເຫັນ ມີ ອາໂລ ບອງ ບາດ ເລື້ອ ແມ່ນ ສູ້ ມອງ ທີ ຍັງ ມັນ ຍັງ ສະດາບ ອັດ ສໍ ບານ ບອງ ບອງ ອ້າຍ ຍັງ ລົມອັດ ອີ່ ກິນ ບອງ ជួយ លំអិត អា គូ អា ដោន ត្រែន អត់ ត្រែន នឹង បាន អត់ បង បាន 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 តោះ ឥឡូវ ខ្ញុំ រីមូវ ខ្សែ នេះ ឲ្យ ខ្ញុំ អូខេ ខ្ញុំ ទៅ រក កាក់ ណា មួយ ចុះ ខ្ញុំ រក កាក់ បាញ់ ណា ណែ បង មួយ មួយ បាញ់ ណា ខ្ញុំ អត់ គូ ខ្សែ នេះ មួយ ទៀត ណា កាក់ Bitcoin មើល លោក អត់ នឹង បាញ់ ណា ណា កាក់ បាញ់ ណា យូ អត់ ឯង បង ឥឡូវ ឥឡូវ នេះ ឥឡូវ យើង មើល កាក់ បាញ់ កាក់ បាញ់ ណា ណា នេះ កាក់ បាញ់ ណា ខ្ញុំ អត់ បាន គូ ទេ ណា ខ្ញុំ ខ្ញុំ អត់ បាន គូ ទេ គឺ ខ្ញុំ ទុក គូ ឲ្យ បងប្អូន មើល ណា តោះ បាទ ហើយ ជម្រើស ខ្ញុំ គូ ឲ្យ បងប្អូន មើល ខ្ញុំ ដាក់ 4 ម៉ោង សិន នេះ ខ្ញុំ ដាក់ 4 ម៉ោង ណា បាទ អូខេ អ៊ីនធឺណិត ខ្ញុំ វា ខ្សោយ ដែរ ហ្នឹង ណា អូខេ នេះ 4 ម៉ោង ខ្សែ 4 ម៉ោង មក វា ខ្ញុំ អ៊ីនធឺណិត អូវ អត់ ចង់ រួញ មើល ព្រិល ព្រិល 4 ម៉ោង ណា តោះ បាទ បាទ តោះ ឥឡូវ ខ្ញុំ គូ ឲ្យ បងប្អូន មើល ណា នេះ តោះមើលឃើញបងមានព្រៀងណាតោះឥឡូវយើងចាប់ពីកបួលណាឡើយបងប្អូនមើលបងប្អូនមើលរៀនហ្នឹងអាអ៊ីនធឺណិតអ៊ីនធឺណិតហ្នឹងមែនទេបងប្អូនយើងតោះឥឡូវយើងចាំដល់លោកគង្វិនថាអ៊ីនធឺណិតគង្វិនយើងតោះតោះឥឡូវនេះឥឡូវយើងគូយើងចាប់ដើមគូណាអូខេឥឡូវមើលឃើញច្បាស់វិញណាបង ណៅណៅណៅព្រៀលព្រៀលហ្នឹងអីអត់ទេអេសេវាអត់ទេមកពីខាងឯដមីនដល់ឃើញឃើញវាចឹកចឹកបងប្អូនផ្សេងបានច្បាស់វិញហ៎បងច្បាស់វិញហ៎ច្បាស់វិញហ៎ច្បាស់វិញហ៎អេដមីនកំទៀងលឿនពេកតែលឿនវិញទៅអ៊ីនធឺណិតវាអស់រួញគាត់ខកអូខេបងអូខេតែឥឡូវខ្ញុំគូខ្ញុំគូតែនេះបងប្អូនមើលចឹងបងប្អូនមើលនេះអានេះយើងសិតតែកំពូលមែនទេ ប៉ុន្តែបងប្អូនទៅយកកពូល2កពូល2ឬក៏3ឲ្យវាស្របគ្នាហើយយើងមើលទៅវាលក្ខណៈ chứ dân mở dân đăng ở dân coi dân mới dân đăng chứ dân bằng con ai tiên viên mà mình tích máu đồng bây việc bán chụp mà khổ này nè nhưng tiên viên mà khách có bản tích ba này nè phần năng ba này khởi nhớ bằng con nè chứ bằng con khi bán sai mua ạ và tụi mà tiết bằng con chạy lửa vía hay bằng con clone đi mà ọt mua tiết đấy nè clone nè phở vì sao clone cứ đôi copy này cái này dân clone máu cứ ạc sai nó bị đôi khi nè hay dân ô vía vô mà đã mòn chắc vía vô mà đã vô mòn ọt miên ôi vía bùm rai bùm rô này nè dân chắc vía vô mà đã chơi máu nè bằng con bà cát ban để chị áp trên môi khởi nhận nè khởi nhận nè chẳng vía rút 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 đục sai nắng ngày rút rút đục sai nắng ngày khởi nhận nè chẳng vía rút đục sai nắng ngày cả này vía break out vía chỉ rừng mũi xanh tiệt bạn vía chỉ rừng mũi xanh tiệt nhưng mà bởi vì bằng con nó về vía break out miên rừng ấy cả làng nó bây giờ bọn con khuyên thằng break out bọn con đừng chuẩn vô ở ca chuẩn đánh tràn mình đèn mình tha break down đưa câu break up ấy họ đã khuyên break out đang là dương này hay chậm nói nhát là dương bị chạy thao vì chưa fake break out đưa câu real break out tiền chứ ngày nắng dương liền liền đang ở giờ lên bọn con bạn ok tỏ lâu nhưng mà ai bọn con mở đi mùi nè ai bọn con mở đi mùi á anh ấy lẹ cả nè chất sai về ta lấy mấy người mới mới riêng mấy người riêng đó nè down trend ta lấy lấy down trend mong muốn chơi thằng off nữa mong muốn bạn đôi được kia đôi up trend này nhiều được kia thì bạn đôi được kia thì bạn chẳng nhâm chua mới riêng to tiết ban à
bạn tuyệt vời nhưng mình làm lại tập pi mong thì ta lỡ nhưng cho nhầm cho mình điên thì buồn vì vô nhưng điên tập pi mình điên chán nữa nè bạn nhầm đại mình điên chán đời xa nhầm cho bằng bốn trẻ bán trần tích nó về đây nhầm tre nhầm pèp vô đất bằng bốn vô bán chán mà à lỡ nhưng cho sai về nè bằng bốn bạn sideways downtrend cho sideways toàn khơi cho slide drive slide sideways nào kiêng à kiêng thằng thằng admin nó internet dữ đây admin ta ấy cái admin pra smart bộ smart ôm rồi chứ còn đặt bà đây pra smart này pra nộp đồng ping pra ni đâu easy com đó anh nghe gì mà nâng pin stable mà bà bên đâu không pin ra easy com được gò online nhưng đâu trong nộp khai trong nộp khai pra đã đi đã pra đã made phone bà pra tc pra oharu sọt tc made phone khang ở tam khai tam làm bon này đại chỉ giá made phone khang mà nó đã bán đạch giá lắm nhóm mật phôn vay đạch ổng hồng bịch mật phôn vay đạch hồng nâng rồi nên dễ nâu nà nó không phênh nhỉ nhóm ở nhóm nơi phênh hồn là chăm chạy ờ kìm nâu ở phần đàn Lào nó phần đàn Lào ô ngài quá ngài nâng ở chai nâng nà bích mong phần đàn Lào thang nà bích mong thang ở sân trái sân trái ô thang trái nhờ ồ nà nó chưa phần đàn Lào sắt prey, sừng trái sắt prey. Nhóm thợ tới sừng trái từ Việt Nam, Việt Nam, Pi Pon, Bồng Bay, đang ở lâu và hai giờ nửa phần này thế bông. Nô, đang ở lâu vì lo hay Pi Pon Bay sắt prey. Lâu vì trong từ lấy mà đón tiền vì sập mà tất cả từ cả về môn on. Mà đó là lâu prey đam chơi đam của sưu quý sở tất cả lấy bọn admin đạch bạc thôi đợt toàn khinh châu là ngài gọt internet đạch ấy chú sư đại mong bà chú sư đại nè phần phê nhỉ ở đây nhìn nè sân trang nè đà mong dạ nè sân trang sân trang bình nè ai sân trang bình nè ai nằm nằm nà đấy sân trang nhóm nè hàng sọc xe san bong ờ xe san ờ ok xe san sọc nhóm nè sọc nhóm trên châu rồi ờ bạn bạn ok hình nguyên trên nền nhóm nơi chất admin nè nhóm ngài admin đi trăm cả lô nè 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 sân trái nhìn kê đây nè nâu thà lai kê ôi chô riêng kê khơi chô riêng kê rô vô vệnh ờ bạn bạn nè thà la nè siêu pang ấy ao vô riêng đấy mà nâng à nó không riêng nhưng sân trang không riêng nhóm ngay mà những ao admin bị chô lùi mà rồi đã bay nắn đang mấy bị chô tôi chơi nhà wallet khóc bạc lùi mà rồi bạn thật sao mà bánh mà bông gì copy móc chơi nhà wallet nó bị lấy khóc đặc biệt nhà đó đang tàu ná bạn ôm rồi. Ồ, bằng anh phải thả copy address mùi nà đại quốc chứ nghe. Nâng à, copy hết đi. Address khăn ông à, OTC pay nâng copy hay sạp à. Sạp à, vì đọc phê thôi admin gặp lươn bấy cấp bàn scan là QR code. Mơ à, tạm khi bàn tiền tước, bòi khó khó rồi. Ồ, thằng trôi nà chứ chẳng. Nâng trôi tàu ná, thằng phong, mơ sạp chứa mơ vì à, nâng copy bay năn được khá nâng, bà nâng vì à TOC mà pay nó mà đong ao chơi mà đong ao chơi nhưng mà kiêng kiêng rồi. Ôi, mình khăn ao để khơi những con bay nắn không nơi lại na ai cho bên bán nó mà tại mình khăn cái lô bị ở chỗ không bay nắn đúng không bông? Nâng hay là chỗ bay nắn là cái lúa chứ mình nâng. Sao style không bông? Nâng ao mà rồi thì ngày ní ao mà rồi pay pram này gần là. Nhóm từ P đặt lời đợi nhóm này ha. Tìm tuột mẹn tên phải chạy bóng admin đó hay mà đón tiết bàn xâm rạch nâng nhưng mà
chúng ta ni đà chúng ta khiom ở đà đạm lui tam chăng đê cho cho là sư sư đây bọn bọn ở kia ba vậy bọn mên ba ba bạn nhóm mặt ấy là chất chăng nảy má tới chụp bọn admin đập liếm nó ơi vùng xa lục cùng ven nó cật su mẹ du ấy có rùa cho nó có chlai dương đấy đập cái nhóm bạn chăng ok chào lòng cắt chào lòng nhóm nè group xây tiệt đây hay admin xây tiệt đây bàn tay admin này là o admin cung vân nâng là o bàn tay admin xây nâng chat bàn top bàn chai tê nâng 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 thiệt rồi bỏ admin tới 3 thiệt rồi cung vân gọt prai internet sao ấy mấy nè nó không phê nháy ngày nhóm tật chắc có internet có khăn cả trong vô Telegram đã công tớ với nhau mấy cái lan Telegram bài nắm theo mỏ cao chú ở mình đây lên nhá tên nhà XRP nó xàm sập buôn đà la nó tên nhà dù gì nè hãy tên chào là nó tập vấn đáng bọn anh miền hồ nha bọn miền hồ ship ba miền hồ là hồ đó tên nhà tên ba tên tên hồ là anh rập rập khai ấy mà khuyên tao ná để khuyên là đọ lộn nhầm hồ là xịt ba thằng đá đang hồ là mạch ma là mạch ấy còn đá đọ là tục này đang bỏ mình hạ cũng đọ biết tục năng ơi của phải chào là chạy xe chào là hoa đó chạy xe là xâm bánh những cái đáo khát mán khát đó chạy chào rồi đó chú phê nhóm tên Sipa Vết, nhóm Vết, Sipa Vết hay nâng XRP. Nhóm nơi cọp cho môi nâng xếp môn hay nâng xây xây xếp bay mộc tiên. Mời cả. Nâng à. Thôi chả hai rồi. Lâu sẽ xây bằng con học nè. บ่มาบ่มีบ่เนี่ยมาเคยดาลก่อนบ่ได้บ่จะเชียร์ใส่แม่นแต่ไวไฟខ្ញុំเล่นดาบ่ដល់ខ្ញុំភ្ជាប់ទូរស័ព្ទនេះអូនមិនមិនវាយហ្វាយហ្នឹងបងលុយអត់ដែរលេតហ្នឹងណាអបងលុយអត់ដែរលេតទេប៉ុន្តែដល់ពេលមានការទៅអញ្ចឹងបណ្ដោយបាទដល់កខ្ញុំមកជឿស្ដីហ្នឹងបងប្អូនអស់គ្នាធ្វើម៉េចអ៊ីនធឺណិតអ៊ីនធឺណិតបាទបាទបាទប៉ុន្តែថ្ងៃមុនខ្ញុំទៅផ្ទះបងអត់មានអ៊ីនធឺណិតអត់មានដាក់ บ่บ่อินเทอร์เน็ตนั้นเวอะทองทุกថ្ងៃมาเถอะบ่ถือทุกថ្ងៃวุ่นวุ่นថ្ងៃเรียนอ่าๆตะละบ่บ่มาเฮ็ดเตียสกินเตียกองบ่มีเด้อกองบัดมวยแอดมินกับกับกาปิอ๋อๆดักๆข้างในไงอัดจอลเลยจอลเลยอ่วย อาเซียตามเทเลกราฟเนี่ยมวยโจลมวยปราบโจลหามวยสําหรับเสียสกรีนตบไปแล้วรอกลายตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ยังเสียสายไปสั่นบ่ตาตาตาตาแล้วบ่มันเคยอันนี้เคยๆๆๆเปิ้ลโอเคโอ้ขาดเพิ่นดับ 5 ตาแล้วខ្ញុំសូមបន្តទៀតបងប្អូនបាទអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងយើងសាយវេអញ្ចឹងសាយវេបងប្អូនដឹងហើយសាយវេគឺតម្លៃហ្នឹងគឺវាឡើងចុះឡើងចុះលក្ខណៈស្មើមានន័យថាវាអត់អាប់អត់ដោនហើយក៏វាអត់អាប់គឺវារត់ស្មើហ្មងរត់ស្មើនេះបងប្អូនឃើញដូចអញ្ចឹងឃើញអត់នេះបាទអញ្ចឹងណាពេលបងប្អូននេះវារៀងរីវាអញ្ចឹងសាយវេអញ្ចឹងបងប្អូនត្រេត ពេលដែលយើងដឹងអាស័យវិញនៅពេលយើងគូសត្រេនទៅប៉ះខាងលើប៉ះខ្សែយើងលក់ទម្លាក់ដល់ក្រុមយើងបានមកអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងយើងដឹងត្រេនវាហើយយើងដឹងឲ្យវាស័យវិញហើយឥឡូវខ្ញុំខ្ញុំស្ែចូលទៅកាន់កុំព្យូទ័របម្ដងហើយបងប្អូនមើលណា
bạn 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 ឆ្មាលឆ្មាលវិញបាទឆ្មាលមកឃើញអូខេនេះបងប្អូនឃើញនេះធំទីនេះឃើញមកបាទតោះដើម្បីដឹងថាវាជាសាយវេគឺវារៀងត្រង់អញ្ចឹងខ្ញុំគូសត្រេនសិនបាទគូសត្រេនយើងយកតា dương click về một cái máu, tao mà khổ dương dương clone về máu này, chắc clone chứ máu bạn. Ba ba. Clone ôm về mà đã khổ vậy, dương mới vừa ở trong của pool mùi muối trong chương về mùi muối các bạn. Sai với bên đây tha, thằng khổ support thằng lơ resistant. Support support resistant bạn. Nếu thằng khổ cái house support, nếu thằng lơ cái house resistant, nắng là cái nào sai với vậy. Sai với. Bạn, chương một môn chưa mới này. Nó phê đây là cả năng viên break up trend mà viên thị lạc mà down trend viên lạc nó cho sideways sẵn nè chẳng nó phê là viên phát ở đây mà viên chỗ đó là viên lạc nó lãng vinh đó viên lãng vinh viên đó là viên cho vinh đó viên cho vinh đó là viên lãng vinh khi viên tao mau rồi ta nó không sai năng này khởi nhát bóng môn nè chẳng cứ cả năng chân dương năng này anh đang dương mưa trend thông thông buôn máu ngá bạn bánh năng chẳng sạc bánh năng mà đón đi mới và đó nấy bằng việc họ từ lơ mình đó lấy những việc mau mình cả này theo việc upgrade bitcoin windows step bỏ tàu mau thế cả độ cả máy nát đôi khi nhỉ thì ta cho thể làm tàu mau bao chăng chăng hai đây bàn việc bạc bàn chăng phục vụ ấy nửa lơi chung mình phục lốc kê nè vò thùng thùng miên lơi rọp liền ở lá chăng với cha mà mơ với cha mơ với lẽ là người khơi bia khơi là đó chăng việc lụa thùng lẽ lụa tại vì mình lụa ra thằng ói vì lụa đó mà đó nấy vì lộ lộ chẳng hốt đầm bay kia đầm bay ai bộ đẻ mẹ đẻ thầm mây kháng crypto cho máu cứ pay pay hay lại lầm lái lầm đi lộ đài chẳng bị chăm thoáng lợi toàn khóa mẹ vì thoáng thoáng chẳng bị chạm đầm tinh vô vinh tinh vô vinh tinh vô vinh chẳng bị bàn tinh mà là phải cả đá lấy mẹ đẻ khơi mẹ thầm mây cho tinh này chắc khơi là tinh đầm đó lớn mà đó lại thầm đi xì xếp mình lộ thầm lại ở bên bàn chẳng bị tinh đầm đầm đi chẳng bị mình chẳng nành chẳng kì khó ô tàu ô mà ô tàu máu kì chẳng lơi lăng mà cái đồ hay dương đăng dương này là khát chẳng khát đánh cắt prong priệt chẳng là bằng vốn vô lần dạ bà bà dương này riêng khát prong priệt nữa ấy bọn nông khơi nhạc khơi hôn chẳng lũ ơi ok chẳng là bằng vốn vô lần tam bất up trend nâng down trend nâng sideway vì ớt khóc nha má này khó là tha à mũi bị riêng lặng lỡ à mũi cho khó mà mũi riêng smile vô đây bằng vốn บ่ดำเนินเวียสรอบหรือยังใหม่ดำเนินสรอบบ่ดำเนินสรอบดำเนินสรอบตรงดำเนินสรอบตรงบ่จังจังในក្នុងสายเวนั้นก็เวียแบ่งแจกที่อัปเดตทางดาวเทรนด์นี่ในក្នុងสายเวนั้นแล้วให้ได้เวียแบ่งแจกแล้วบ่ซั่นให้យើងปรุงริดเวียเอาตอดปริดเวียเอาตอดจังนั้นយើងដាក់เวียมา1ម៉ោងนี่ខ្ញុំដាក់เวียมา1ម៉ោងมาเดลีบ่เนี่ยบ่อ่าแม่นมาเดลี ខ្ញុំដាក់វា1ម៉ោង1ម៉ោងបងប្អូនណែបងប្អូនវាទៅជារឿងថ្មីមួយទៀតណែបងប្អូនឃើញ1ម៉ោងឃើញឡើងអត់អានេះវាទៅជាគេបងប្អូនវាទៅជាគេណែនេះបងប្អូនមើលខ្លះណាប់ត្រេនបងទៅជាគេណែអាប់ត្រេនណែបាទវាទៅជាអាប់ត្រេនហើយបើយើងប្រួមវាតូចហ្នឹងក៏ញ៉ាំបាទអាប់ត្រេនប៉ុន្តែនៅក្នុងសាយវេទេនៅក្នុងសាយវេអាធំមកបួនម៉ោងហ៎ហ្នឹងអញ្ចឹងមកអូខេអូខេ គូចឹងមកយើងខ្លួនអាទូចឹងមកអញ្ចឹងដល់ពេលបងប្អូនចេះវិភាគយល់នឹងទៅពេលចូលទីផ្សារអញ្ញឹមហ្មងអត់ភ័យយើងដឹងហើយអូអានឹងដល់នឹងមកវិញហ្មងមែនអូអានឹងដល់នឹងទៅវិញទៅមែនដល់ពេលយើងវិភាគត្រូវត្រូវរងឯងយើងត្រូវចំណេញទៅអារម្មណ៍យើងសុបាយចិត្តអាយុវែងទៀតបាទតែខ្ញុំសេប្រាក់ចឹងមកឃើញអត់មានធាត់ទេឥឡូវបាទ ខ្ញុំអត់ឃើញអត់មានធាត់ទេឥឡូវបាទខ្ញុំ ở đây ខ្ញុំ សុបាយចិត្ត រងថ្ងៃ បាទ នេះ បងប្អូន ឃើញ អត់ នេះ ឃើញ វា រត់ តាម ក្នុង ខ្សែ ហ្នឹង អត់ បាទ ប៉ុន្តែ
nơi khăn khó ấy nắng cứ sai vé nè, sai vé bỏ 4 máu ấy nè. Mày nè ông hồn. Bà chân mê đến, mê đến nắng như nhầm, ở bóng bốn score là ô à nắng sai vé, ô à nắng downtrend, ô à nắng uptrend. Chân dân vô lần ngọt đi mê nọt. Bà. À lâu nè, đọc bê, à lâu dân phát à nắng hai dân mà cho đi mà đoan nè. Nè dân cua đi mà bên chân mất. Dì rùm ở đâu viên break mùi mùi, viên đô thứ tao vậy, đô thứ tao dân xuống à. Break lại ná dưng, break lại ná dưng, xuống trét mong á. Nè là dưng mong dưng quên mờ, dưng clone vì mùi tiền má. Và, tam bất bong bôn, ọt vô ca nghe ấy, bởi dưng riêng tả năng ọt chết chốc bác, dưng mà ngay dưng trét vô tử lươi nơ nóng tế, ọt đai chanh kéo tế, nhưng mà chanh kéo tế, nhầm giấy tam tròn. Bong bôn cho một chút, bạn. Ở đây tôi gửi tao ấy. Ồ, ấy là rương nắng tao gửi em tao ta. Đây là người ta bắt được bón nhưng mà ở đây trên cái tên thì nhóm nơi nóng tên nè. Và nè, cái nhóm nè, chẳng đi tao chưa trend kia với nháy nè. Downtrend nè, tao chỉ downtrend nè. Downtrend nóng sai về, bạn. Chẳng mới riêng đi. Uptrend, downtrend, sai về bóng bốn chế ơ nữ. បាទចាមានពងរៀននេះកំពុងចាប់ដើមប៉ំប៉ំហ្នឹងឥឡូវបងចាប់ដើមតិចតិចបាទបងមានខ្ញុំសួរមួយអាសផតហ្នឹងគេទិញឡើងមិនមែនបងហើយអារីស៊ីស្តែនហ្នឹងគេលក់ទម្លាក់មិនមែនបងបាទបងបាទកាលណាវាដល់ឡាញសផតគឺមានគេទិញឡើងពាក្យថាសផតមានន័យថាគ្រប់ត្រួតឬក៏ត្រួតត្រង់មែនអត់សផតវាសាយអីគេថាគ្រប់ត្រួតឬក៏ត្រួតត្រង់មានន័យជួយទំនុកបំរុង mình này chui tụng lúc mầm rong mình này tha cái nào đồng lại nâng đồng lại nâng mình này chui tụp à ô cái lại nâng cái hao vì thì chui support và support cái này nha chui tụp tụt cùng ai đua rồi lung cùng ai thì lại cho một công tiền này cái support đây the resistance mình này thằng lại nâng cứ cái thở lụa tụm đạn đồng bay chơi chừng này nhảy ngày nâng cơ dương thở riêng này mình riêng nâng support resistance thì tiếp đo lời nhé ba bà tao bong bong dưới lắm nữa ở ngoài tôi chưa sai về mà nó nhuộm lại đã smile đã smile sọp như sa đã smile sọp như sa kinh sa kinh chia sọp từ mau nữa được không nâng từ mau anh chung đi từ mau chưa đấy bạn vui chưa đọc pin điện nhưng mà mà đang tham về đi đang tràn ở đây vận tải nhom chưa tha ở vậy đây nhom riệp máu bằng phôi đường riêng man thằng ah vì phôi pin riệp bằng phôi hay một nhom sạch năm nó thằng sạch hai sạch năm thằng tam bất nhom vậy tam trăng cứ ở vậy nhom chẳng thôi nó cứ chẳng ngoài bằng phôi không ai vẫn kể vì phôi ấy chung chiết kế bằng phôi đang ngót kế cho trên thì chỉ nên lôi rob san rob liền cho hết không ai vẫn mình vừa ban đôi kế chẳng bữa bằng phôi chạy thằng ah nia tấu mai dương thì tha nhom bền bóng bồn chứ bóng bồn miên mất phe pu minh đi co mui con cháu ấy mình bền to nè chứ đào phe và thoa năng kia ta chờn tâu đi chờn tâu vừa ở bên chia chun mai dương cana khăng đại cana đại ai chờ rồi thành nô ban pi pi say ở bên che cả bên chia năng dương ở trên kia tao á trầm trăng rồi hay mà sao nhom cho bóng bồn sai phết bóng bồn miên lôi đại cho riêng mình ăn lôi chua riết này phần tay này khá sôi đầm lầy cứ ăn chè mòn chẳng nhâm vô thọc thì mũi chẳng phải bằng ôn chè phong nè bạn hai nhâm co mình men này chùm niên y khéo tha phải nhắn soi advisor rồi mũi co skillful kháng trend ấy đây nhâm ăn soi chè ấy mà đây nhâm chè thì tôi đây chẳng hả bằng ôn mà nó đây phải nhắn soi advisor co mà riết này mình tham đá co riết được nè tại vì người nắng ban thay mà chỉ nó tối mui bọn miến thế tớ tạm bất vì miến nè tạm bất vì khó này nè ngài vì dương mấy ban cùng với anh ban chạy mle hay chạy mle bọn vì sao đó nè hai nâng chấm lại đằng nâng cầm ao chành Việt Nam chành Thái chành Lào với này Lào vì màu bọc của cực kề nhá bản về rôm tớ nhom mơ khơi bị chia chun không ai dương cứ quật màn tô còn ăn sâu chế hạt năng mòn chẳng nhom đào ra na nhom chế nhom miên bao bạch thoa luôn ấy cứ cho chất chay đầm lên mòn nhom mà nhiều lúc bao con cho từ mơ YouTube nhom ạ nhom chay đầm lên mơ đấy mơ rằng ngày mơ cùng với anh rằng ngày đấu lo đã chấm đôi lo đã
chế chấm nói cho ló cứ đặt YouTube nâng nhầm bàn mơ hay nâng chấm nói TP một tiết cứ tiệt tua rừng chạy liền bật chấm bật sao nâng bật tay kế cái bờ riêng group mà trên lại ấy cái bờ riêng ở hải dương ở đây ở miền này ai mày đi chấm ao đã ta nhân ban khăm ai lâu tê vì muốn chấm đã bắt được nhóm expired date đâu ta expired date nên identify đi mong tiền verify mong tiền bạn nhé chúng tôi scroll là lâu này thế nâng ai mong mong nên chứng dương chập vì dương sự mãi dương tứ à lỡ dương chập ở đâu được ở khnhi dương room khnhi chấm nét đăng miền phần mát nhưng chạy đầm lấy khnhi đó mình tha con trai chấm non cai đôi ta con trai dương rư co không đã cắt lang khỏi dương ở ai tranh thang vì sai phải chạy cả vì chưa kê thôi bắt ta lâu đi dương mình toàn miền ai thì của pullman vận tải dương thử riêng trẻ ở từ nhưng chưa tha mình khỏi cái nào viêm miên phát cầm đất kháng nắng việt đa việt thông lá cứ viên đường che việt đa từ nắng ở đây dương ban một đom đá viêm bị tối từ và tê kí kí sao một đom đá bị tối từ tầng ăn mà ở đây và tê dương đa toàn kí nhưng chưa tha dương lên cõi mẹ nói vòng ba trăm trào được sang cái cuối che cục này á không che tre che ấy được không chẳng dương từng ốc này không răng từng ốc này đồng bây chô kê từng ốc này cả nà dương chô kê ốc này dương ở sở máy chất á nhưng tam trăng mà sở máy Covid này bởi ọt miên kịp sâu chọc mòn bà đôi bóng con khơi nêu cùng group bóng con đăng á nhóm tết cả nhóm chô tiếp xá nhóm ốc chô bán chở này mà ngay chô dần tràn một phút bay được buôn đo này và nãy ở đó nhóm chô đang lùi ở nhóm chô đang nhận anh này bà vì vụ ấy nhóm mình chỉ là cho nãy nhóm sẽ sắc xa xoay vô là cho băng bạn bạn chú đang phải nhận tài thuật tích trở đấy đắng á mà rồi hà sắp với chơi vô ấy bạn sẽ rồi nào bán bạn ok bọn bọn ông nên tỏ lâu nhóm xong mà to mê riêng từ mục tiết ná bạn lâu dân cho mê riêng thì pram nè vậy tôi chia support zone bạn support zone support nó mong muốn score mình những người hai để control tro trung mình nó hay zone cái đầm bon bạn chương support zone mình đây thá đầm bon chui cung chui control chui support bạn chương này support zone cứ chia chấm nói rồi có prom đai này đầm lại muối đai miên nè chạm tình các nhà mong muốn cứ như nè chạm tình mình ở đầm lại nó kẹt cầm năng tỷ bạn chi chấm nách đầy miên cầm lắng tinh lang một bình vô lễ bóng phồn bà tạm bật tới bởi dương sắc xa sao siêu cô gọi tới viên miên tràn bật tới nhưng ở sông khép ạ thần ấy dàng mách ở bóng phồn dùl ở bóng phồn xuôi dùl cả nà dương xuôi dùl tiếp dương ở dùl ông chấp bà chẳng ở sập hòa dùl nhưng mà vì chi chấm nách cái prung nền mũi đầy ở tập đoàn lại nâng cư miên lại chạm tinh nên là chăm ở đồng lại đang làm mà lưu với nhau lại đang nghe là support zone nhớ lấy bóng phốn mà support zone đôi chân mưa khăn khổm nè support bạn ta lâu dân tụi mưa grab support hay nâng riêng cu support tặng ở khả nền á bà chân bóng phốn nhầm xuống đôi này hay là support zone support zone cứ chụm nói muối để chụm nói đồng lại muối để miên là chăm tính chui control cầm ở đồng lại vừa thế nè chồng bạn ok lại bạn lo bông dân dân này bạn cái line support ở đây dân nó về dân stress dân che cục line support tới dân đang ô này đang lang quá nhỉ tên nhà nom nên tên nhá họ từ lơ mền thì nhá bông bồn bà ta à lâu nhom ở nhom đã cạp buồn máu này nhom cục anh là bây giờ bông bồn xuống rồi bạn này ta lâu nhom mới nhom cục support ở bông bồn mới nè ok, lấy nhầm lục xài đi cho sân. Admin cu nó cu không bài năn tại mà đó rồi cu không ai. Nhầm cu nó không trading view bọn. Trading view bọn đá bị trade. Bà trade đồng lại mà bị bài năn. Mà bị ảnh hiệp bài năn bị đôi khi nha chăng. Thì đúng bọn bọn cu thì mình trading view mình đã mua về đồng lại về free ở những phở free bọn. Bà. Ta, lấy những mưa support không nè, ta support zone, lấy bằng con chạm mưa anh ấy nè, anh ấy về việc lệ máu, mà việc lệ máu cứ mình lại nè còn là lệ đón nữa này, lệ đón nó cứ cái bộ
book tên từ lâu vậy nhở nè vậy nhở ba ba không đóng gà support dù này chẳng vì ắt lẽ khom năng nghề vì ắt lẽ khom năng nghề họ vì láng từ lâu phát chẳng mất chả vào bên mỗi viên reaction chả mà quên đào lại nắng mà đào lại nắng họ từ lâu vâng quên tiền chẳng ở tại đào lại nắng láng từ lâu đào lại nắng láng từ lâu đôi chân đi chẳng ngày lẽ láng từ lâu lẽ đầm lại nắng từ lâu tiết đó từ lâu tiết bọn nắng từ lâu tiết đó à lại cái chạm tay đang cái hao vì chưa support vô lấy bóng phồn bạn chẳng đầm bay đăng đầm bon support dương chạm đầm cú huyết cướp nè dương cú dương vô horizontal line nhưng máu bạn horizontal line nhưng đầm đầm dương đặt vì ở stop lại nâng mùi thế lại nếp pa lại support mùi lại support mùi cana support pi mau chọc nè chẳng dương ai cú chân chưa support à hay là về dương cú vì mình trong rồi phía rồi bạn thấy không dương đăng đầm bon viết đây mày nè chẳng ăn khổm chẳng cái hao chưa support đó bằng phốn bà nó nên nè cứ như support chẳng à lấy nhóm xua bằng phốn bình cả bánh nắn và chạy bọn support với nó đồng lại mà anh đồng lại mơ khơi bọn khơi nè bọn miến spiel mơ khơi nhóm support mới nè bà mơ khơi mơ khơi nhé miến mở thứ ba không nè? Đã mở thứ ba. Ok, ta lấy những cụ đi mua tiền tao. Nè, là bọn con mới cạnh ngắn ngắn nè. Về cho mà đó là lấy năng tình làng lơ thật lẹ. Đó là năng làng lơ thật lẹ, đó là làng lơ. Chân mà đó là năng cư mình cái tình làng lơ với nhau nè. Đôi ảnh đi chứ nè. Bạn ấy thật lẹ là năng nè. Tao về đó là xài xóa viên tử với từ lơ bình vừng. Năng lấy năng kéo viên support á. Mình nên lấy năng chăm tình làng từ lơ với nhau năng support đây. Dạ lên bóng phôn. Bạn bọn mên. Bạn. Chân nhâm xu vậy. Đang hai support. Bạn đôi mê hai support. Support cứ chưa. Mót ta cứ chứ mê nhận cơm trô á. Đại mê là tinh tràn cơm bao thịt lệ cháu. Bạn. Chân bóng phôn đang support cứ miên cả anh chăm tinh lăng từ lơ vinh nhá. Bạn viên bạc can. Viên bạc can dồn mỗi gà ta dồn support. Bạn. Đôi giờ lâu đôi này đi chăng nè bọn con này dưng mua về mà dưng cu lại mở chăng ngay mà lấy cả dưng khơi support vậy support thì tiết dưng riêng resistant ta lấy nhung xu bọn con mà đang tiệt bọn con vô support on vô lại support mình đây cha đầm lái thì làm đang lấy năng cứ cái chạm tinh này cái đó với lệ nha bọn con bạn chẳng tam phút mê riêng nghỉ nghỉ nè mê riêng nghỉ nghỉ vậy bà ta nói nhóm ai cho tôi mê riêng môi tiết ba nè bàn bàn ôi bọn con vô support đấy mê nè bàn support dưới mà thì họ đợi đi chăng nè chạm cái chạm tinh lãng lơ mong họ thật là má này tinh nha năng support bà ta nói nhóm cho lấy cái resistance mà đòn resistance mấy bánh mong còn resistant chỉ chúng nói cái lụa này đầm lại mũi đầm miền này chạm lụa mình sale này chạm sale mình chạm lụa chạm sale bạn mình nói đầm lại lăng lơ tiền này rồi ai như vậy giá cái lụa vô chấm nánh chỉ chúng nói đầm miền cầm lăng lụa tùm liệt kháng chiêng cầm lăng tình anh đang hát sale ok tạm bất anh năng nhóm sẵn khép ở bóng bôn vô nấy á bạn bạn tỏ lâu nhóm phải vô nè bóng bôn á nhóm phải vô lùm ớt và thêm tiền chẳng tao ở với tao chia resistant như có prong đen để đầm lấy mùi để vì mình lại chăm lụa mình ai đầm lấy năng lang lơ tiết để mình lại đòi năng lụa thầm đẹ đấy đang lụa tùm lẹ, rứ ai nhỉ bạn ha cái lụa vô chấm nánh, rứ chia chấm nánh đấy mình cầm lăng lụa tùm lẹ khăng, chia cầm lăng tình, giờ lấy bóng bồn, bạn và miền, bạn, chia bóng bồn cạ đập bê với lá với tay này thề em này, tay viên mình chia thề thề cho biết đâu chấm nánh viên viên đá bạn biết thề, chẳng tàu biết đâu lại na bạn biết thề, cứ biết đâu resistant, biết đâu resistant bạn biết thề năng, tả lâu nhưng mà bạn nè Arisen cứ đào lên cái pool là lên cái pool luôn từ lẽ này Arisen là nhưng xe cho là nè xe cho cha đại bằng bốn mờ nè
dương cái này một chat mà dương với nhá nè ta ba bà môn mơ nè resistant nè sa resistant nè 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 bà môn cứ cái pool nè nè lại nè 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 bây bây lang đòi nâng vừa lạc cực cái chân bà môn nè lạc cực lại nè ba nâng kéo resistant mùi cho một đo khổm vì họ lạc lưu lại nâng kéo support này dễ bà môn nè chân resistant mình đây ta resistant nâu khẳng lơ support nâu khẳng khổm bạn anh ấy cứ việc lang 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 đào lấy đi này à lấy cha cà phê muốn đâm lấy việc đào nắng lẹ mò đài đào việc khom lang từ lỡ đào lấy nắng lẹ mò tiền khởi nhát chứng chứng lấy việc miền bay tăng mày này support biết à resistant việc miền bay việc bay tròn mong này khởi nhát này à lấy nhung cục sai nắng mong hỏi bằng bồn bơ này này bằng bồn khởi nhát này nắng resistant việc này bạn đào lấy nắng lẹ cướp mà đào khom lang lớp ba cái nắng đó chúng mày đồng máy nó bay đọc buôn nó lại cập tiền lẽ tiền mà đó khổ lắng lớp bà lại nó lại mua tiền khởi giao bồn mà lẽ tiền đọc việc này nó chẳng đi về theo lẽ đọc về việc lẽ việc kéo tập break out này nè vâng break out vâng vâng đang tập đó này tao à thoát đây thoát mà đó lại nè mà đó đấy mà bồn mở cha này nên mở cha này anh ấy lại phá lại nó mà nó nhưng cua sai nó ngồi bồn mùi nè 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 cô này đang mùi tại sao việc bật tranh biển đi tới nè việc bật tranh biển đi tới mà pà nè mà pà nè mà đào lại nắng như chung là chồng hạt đấy mang về thật lại nắng mà muốn chung là chồng lại nắng hạt đấy mà biết thật lẽ bom ôn cái lấy mãi cha hồ viên này à lại nắng cứ bia resistant cha cái nhé mà tại sao làm lại cha hồ viên đâu lại nắng chắc mang việc pà resistant cha chắc mang bây giờ nhom hiện chun bom ôn đại châu group ấy bọn con khuyết sai admin cúc sai của bên của ba mấy chân mấy nhà lơ hơn à lơ bây bình chọn à không bây bình chọn cứ được nhóm cú support đừng resistant đặt bây nhóm đăng thao ổ à nắng đau lại na bị ai đang chốt rồi co bị ai đang thử lơ tiền vô lên bọn con ba bạn chắc bọn con có thời chơi cú đấy có thời chơi chơi mưa lại na có pool chập có pool rồi với slot phía cú khoạt à nắng support cú khoạt à nắng resistant chắc support đừng resistant rú là cái na viên đâu khang khom đâu khang khom vì chưa support này để đầm lại phải chập bón á cái na viên đâu khang lơ vì chưa resistant này chứ mong bón mới này resistant này lộ thầm lẹ coi nhé vì cho một khom miếng lang thì lơ cho một khom lang thì lơ chứ đào phê việc lấy việc break out mong bón này nè cái này vì thầu resistant mà này còn là việc break việc thầu lơ việc admin một khom với nhỉ admin một khom thì lơ là hột chạp từ lơ là hốt việc bắt đầu chỉ uptrend với nhá nè việc bắt đầu chỉ uptrend này chẳng lang lơ tao ngay tao nè lang lơ ngay tao người anh và đó ní anh cái hai cái bông phô nè đó nó hao xây chúng nó chờ đó nó tao giờ đây stand mai vòng nó sai vô sai nó là support nè nè đó nè bông phô chúng nó nè sai cả sai về nè người mà đó lại nó kêu resistant thay vậy thấy không con nè lại nó resistant khi pa thì nó lại cướp mà đó có lang thử lừa nó kêu fake thì mới thì tiếc riêng riêng nó fake năng lại mà đó lại nó lại cướp tiền lẹ lang lẹ chẳng cả máy nắn à dừng mưa cả buổi nắng đồng lại nắng cứ việc lang nó phải mỗi chiêng lang phớt mỏng việc khi em lang nó mà lang đâu phải bị lang chết nó phớt là tập phớt chừng có cướp nó có mà nè lẹo ra khom lẹo ra khom đừng ôn mơ tiếc nè nè tam quất cái đi cứ vì miền support vì đầu đài văn tay về xịt đặt support đăng tiền nè nhầm cua này đi mua tiền nè ai mơ nè bằng một cái nè lấy nắng ấy support nắng địa bàn mau biển nè bàn mau biển lấy nè lấy resistant vì muốn resistant đào về lang lơ support à resistant đừng việc lấy chơi support mình nè thôi nhá đào việc lấy nè vì cái là strong rejection á, vì reject lang quế, vừa đặt support đang phẳng, tại hiện đặt support đang hiện đặt support đang hay, support đang vì tôi chỉ resistant với nhảy, nè, trong đó có ông lang lứa, bà lại support đang vì support đang tôi chỉ resistant với, ắt port mỏng coi nhé, tao mau coi nhé, ắt port đây, coi nhé, nè, cả năng trong từ lơ tiết lúc ta đang viết break, đồng lại buôn rồi sai sao sao bởi lá sần cái này ắt break thế vì ắt tao na thì tao mau nó nằng anh lấy lại nãy sai với ấy bằng con cơ nhăn nè bạn chẳng sao đọc cái máu resistant bằng con vô nữa resistant
restart bạn vừa vừa là chấm đánh vừa là bông bông nè bà vừa bà bạn ta lâu bà bông bông vừa hai nhưng mà to tao mới điên thầm mấy tiết đó nè bạn tam phất bà bông bông vừa còn ấy này đại sao nó không gồm bà dưỡng cứ bông bông ạch xua bê na của bạn này nè hay nó không gồm dưỡng miên đôi chia chả nẹ đá nhầm mơ sân bà tay bông bông gọt bàn cho anh từng ngọt nế tê bạn bạn ấy thà ăn tập sự admin pena các bạn ập vô pena đang ập tăng vô là tăng riêng nên bọn mình ập ấy xem rap nhóm tụi bóng bồn cho cô tăng bị đá mỏi su ấy cái chai đây ập chai nó về đây nhóm kính nó về nhóm nó vốn hay năng nhóm ập đằng bây nhóm ập chai ấy tại bởi nhóm check tịch ở bên tục ấy nhóm cho chất chai đầm lên nhóm cho chất chai đầm lên bằng công vấn nhâm xung xung tổng đầm bay khu resistance mùi support nữa cặp bất dương khu khu phẩm màn màu đấy đầm bay vì mở tới vì chụp bạc chiến bọn bờ khu tan tầm mà máu để chìm rơi chụp bạc thì bạn bọn đầm bay khu ở chụp bạc bọn thử cho quân màu chỉ cồn vì vui bọn ôn thế trên anh tìm chắn bờ nè ta thông thông kia do rồi đó mùi đê daily mùi daily nâng mùi vịt lý tiết rồi nè khá nè lưu liến kia vội dốc hai mòn bạn tái sản lập dương lưu rìa rìa chẳng bọn con dựa buôn máu rồi nâng mà màu dựa buôn máu nâng mà máu ọt chắc mắt dương dựa đề ly mùi thiệt mùi thứ ngày thiệt bạn tái mà thứ ngày nâng cứ bán mình dựa mà thứ ngày mới ọt mà crap từ một em tên chanh phót phóng ở thịa vì chanh ọt ọt đi mùi thứ ngày có chanh ọt đây mỗi ngày cái chân áo này nó chỉ mới nhầm xe bằng bốn mới nè mà bạn nhầm xe skin này bằng bốn mới sẵn nhầm cú daily bằng bốn mới nè bạn thông thì chúng ta lo công viên riêng tôi internet nào dư tiết riêng bạn ok là nhầm là bốn mới grab đi khơi cho nè khơi là nè để đầm bay thu chuyện daily mà phải bốn máu nè bằng bốn chiếc đấy nè nè là tham ram nên dựng đặt one day đi mất bạn cái nào one day mùi bột cố cứ mùi thứ ngày nè bà con chơi nhá nè nó gì luôn cra bộ vi ở chợ này bông cố đạm ăn của viên miên này thấy nhá mà bột cố nó mà ngay á bạn mùi thứ ngày mùi bột cố nó mùi thứ ngày mấy nay tao mà phải buôn máu viên bột cá bán mùi bông cồn nè nè nhầm cùi thò mỏi nè nè chắc mà bột cố mà phải buôn nhau bạn chập mà phải buôn máu thì máu bật máu bạc quỳ à bạc máu thứ mấy là nó lỡ bật máu mấy chứ mà ngay làng cho bắt tay cũng lệch mùi của cô đi hết đồ của cô thứ mấy bán là đi cho cắt mà phải buôn máu à tay đại ca là biết mà phải buôn máu chập vào tay đại ca mà phải buôn máu cho của cô thứ mấy chứ nhưng mà luôn bia lắng được tách nhưng mà cô mà đây lý đăng này anh ấy mình cái tên chả là cầm lắng mà ngay bên những cư mình lại tên chả mà khi mà bắt chuyện bố đi thông mòn thôi nhá anh ấy đòi ngày ấy lẹ một bình nhỉ lộ thùng lẹ một bình tại bữa ngày ấy ăn xong lại lên môi này thấy không nhỉ bằng ngày đang tít tít gì vậy thấy nhé cái này với nhỉ nhưng mà cái này cứ mấy cái lỗ khang mòn nhỉ pin ngày nó cứ tha cả hôm chiêm mòn lẹ một khang ấy lộ thông tròn tiệt đọc bên ngày thì bây này nhẹ tinh ở khang bình thôi nhá anh đang cứ sơ tam miên ở tận đây một việc bạn lại năng hay bằng vốn ยอดบริษัทนี้ยิง4 ม้าง4ใจเอา24วิบาน6บุคคลเหรอมีในถ้า1บุคคลนั้นสมานนั้น6บุคคล4ม้าง4เลยบ้องพ่อนบ่า6บุคคลบ่าอะไรนี้ยอลบ้องยอลตึงก่อนได้เด้บ่าว่ายังจับช่วยคุณเจ้าบ้องบริษัทสิยิงยออานั้นมาคุกจังอุทาหรณ์ถ้ายิงยอเดลี่มาคุกដល់ពេលយើងត្រេតនៃ resistance មួយ support របស់ daily វាមិនឆ្ងាយពីគ្នាជាង resistance ជាមួយ support របស់មួយម៉ោង1 4ម៉ោងថាអីបងវាឆ្ងាយណែបងវាឆ្ងាយបើយើងមើល support resistance វាឆ្ងាយអញ្ចឹងបានថាគេយកអាធំធំគឺគេត្រេតលុយធំ
cái tệ lôi thông thông cứ cái giờ thông chẳng và sau này dương do à daily dương một cút dương đừng khơi nhé này anh ấy resistant với phải mỗi mũi được áp phải mỗi bờ đó support bảo bảo vía support đầu viên nó khổ mày này bộ đội chiến chẳng vì lúc khi đâu mà rồi là chẳng việc prai giải quyết sạch ngày vậy này bởi dương dương mưa à tầm lẽ à thông này dương rộp ngày mà này1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 Nè mơ đầy lý cứ kê miên lôi thùm thùm. Kê miên lôi thùm thùm kê tệt hay kê chỉ nám kê mơ hay kê ọt ọt chôl trá này. Kê miên máu kê mơ kê đang tham mong bắt bê mán. Chọc mất kê chôl mơ. Chôl mơ kê đang ở cả năng ai đang cho hay. À việc confirm khen đó xích. Nè tệt đầy lý cứ nè tệt lôi thùm thùm. Tệt lôi thùm thùm cứ kê mơ đầy lý vậy. Hay sẽ dương mơ bà nọt dương có mơ đây. Dương có mơ được cái bạn đang dừng mơ à daily nưng dừng mơ sao mơ chờ mà dừng mơ khoảng cô thấy dừng chạm đạp bỏ một 4 máu mà dừng à để sai cái 4 máu co vi chạm này support resistance với nó kĩ cái nhá này cái nhá này với nó kĩ kĩ cái này này chẳng dừng xuồn đọc về dừng mơ 4 máu dừng được phe đọc về dừng mơ 4 máu hay dừng mơ cái tiệt thôi mà đã chặt một đôi dương dừng đau một tí ta mà máu dương trong trăm mơ chẳng dương một bảy à bốn máu mà máu thiệt mà máu cứ chỉ máu stong đa tôi cũng phật mong vô đó nhưng từ mơ à phèm đọc ti cả lá máu mơ ban phần tay dương bị phía ở trâu tê giờ lên bằng ổn bị túi tê à mà máu mà nè mà máu mà mơ mùi là tí bán nhưng mà kiếm mơ mùi là tí mơ mùi tí sao bà đây mơ mùi tí đang bị phía mây đang lăng cho hay đang mòn khinh lang mơ tí lang prap bong bạn mơ mùi tí ở sau trâu ấy bong thông kia riêng vị phía mùi máu hay năng buôn màu đòi sái bạn tệ tôi chỉ mới chặt ở xa đá bạn tệ tôi mới chặt ở xa bởi sân thì dương khoa phía ọt mút dương gò vị phía ọt tâu này chẳng đôi chương ngày ở tí họ chẳng bên chẳng ngày mới nhóm khinh bọn ép thì ấm á nè nâu lấy nè chứ mới nhóm ai bong buôn mơ chạy dành nhóm đang nhóm miên phía bọt một cái năng chồng mà nít cả ai thì âm dương này đòi của phút bạn này là này nên nè lấy nè bằng ngôn nè nhóm khơi bay của cô nè bà nhóm khơi pi của cô nè lấy nè nhóm khó khơi pi của cô năng nhóm đang bạn cả năng làm rồi về rồi à bàn tay mong của cô và tôi cho bạn cái năng cái chồng mà chạy thay trẻ nè khó phía bọt một lộ cho tịch chứ mà nhầm phải bằng bồn thang chạy ọt một cả năng nâng lá ngay mà rồi phía đôi nâng lá ngay bằng bồn khuyên láng mềm này bay bồn khối khối nào cổ phù lâu bay bồn khối hai chân cả nai với chân bồn khối bay chế bằng bồn đang ọt năng cứ lá ngay kẻ hạ ta sri sô dơ tiết lại năng bằng bồn đường điên đo từ mục tiết á bằng tay anh ấy kẻ hạ ta restriction với ai láng liêm này ọt ai láng liêm bằng tay đọc với bồn khối bồn tốt bằng bồn thử lỡ bạt cái này phi mong khối thử lỡ bạt nè ngay nhá bạn thấy cạn đấy sầm nua xua này mà máu này cạn đấy việc tao ăn phật ăn đi sen chai này nhưng mà này bạn có này đi sen chai chẳng cạn đấy thì tiết dương trọng mong một chôm cho sale pre này nhóm nó có cho sale này cho sale trên này nhảy giờ đây bạn còn mà trọng mong một chôm làm trọng mong một chôm trọng mong riêng nhóm cho sale này ở đây vi lang đau lớn nặng bạn tay vào sân chia viên đi trên chẳng á viên đầu đi trang trắng đi ra ở lâu dương chọc mong riêng viên đầu đi trang trắng nhưng mà toàn thơ ấy tiền ấy sấy vì ai đang làm thì dương hiện xét ai thẹn ai đang làm dương khang chẳng ai biết làm đâu là đi sân hay dương chạm mở lại đi stand tiền ta sẽ nhà với ai cầm láng với ai thử lừa ọt dương lấy từ mua bitcoin mình tiền của bitcoin nào thắng bitcoin nào cho hơi chẳng anh ấy nâng đóng nâng pẹ sell quạch bay bốn mong khối cướp đào khổ mày đang lôi gì đây vô lên bằng con bà muốn dùng thông số đẹp con hướng mơ à candle nó nghe đại bọn anh tham mơ pi candle chụp nia bài to nó cấp bất cả lại nó nhóm ở sơ clear sơ chụp bạc cả lại nó bảo ở dương mơ đến hai lớp video có họ mày bay buồn và cô cho ấy video trên chụp đạp bài to mùi trên bài to mùi hết dương thử chạm mơ bài to mùi tiết
bạn dương hai chỗ tinh bàn thử bọn này bọn chẳng à lớp bọn này bọn mùa lá đây bạn bọn mượt vô là ngọt đòi xa bọn ở toàn bàn riêng ở toàn bàn riêng ở toàn bàn riêng mê riêng này nè tớ bàn riêng mê riêng candle stick nhưng ở toàn mùa riêng thế nè mê riêng thì đọc bì nè candle stick chứ bọn con khơi như nhóm ở đây nhóm xe bọn con cắt cắt màn thích cho candlestick miền của màn phát thơn bọn con miền xam sắp mê nón bạn miền xam sắp phát thơn chẳng á ở đây dương kê thằng xam sắp nâng á đôi nhóm phép bọn con tha ở đây bọn con chê thằng xam sắp nâng cần lấy kênh candlestick squall mà anh đang kéo ấy viết tàu nè anh đang kéo viết tàu nè vô đây bọn con phụng chứ bằng vô hành chế ai tập cô có hóm bay buôn trăm và muôn pơ cả đời anh nắng cầm phụng về phụng cả to cho chứ như còn ai chủ tình phù anh nắng về ai to cho thì tiền đó tập về trên bảy to mà muôn nắng cứ tầm nàng ao miên nè lại chập đam bài làm mồi nhảy bàn vì ai ai chăng bàn chăng mà na nô không mê riêng và dương cứ nhom nâng bằng riêng bằng bôn thằng à để đâu chỉ muôn nâng khen đào thằng sam sập nắng á bạn chẳng nộp là riêng chấp bọn con đừng chơi thằng áo hay bọn con ắt còn là nhôm còn là chơi candle stick mà bọn con score bạn ông ăn đang kéo gì hammer ấy piercing pattern ấy obelisk engulfing ấy the morning star score all in giờ lên bọn con chẳng bọn con cho chúng riêng mùi nhôm để khai đo đo chân nắm mà chẳng mày bỏ rõ mày chơi thằng áo nhá bạn ok chẳng nhôm ai bỏ to từ mục tiêu bạn ạ bạn tập bàn rồi ok bạn bạn với dân chất nó sao biết là làm mong thế bạn bạn tao lâu là bằng bốn khơi mê đến thì bằng lần nhưng cho mê đến thì bằng lần á mà support and resistance bạn bạn nên nè mê đến thì bằng lần ta support and resistance phải prốt đôi mới đánh bạn cái nâng chân nhưng ta bất nhưng mà dồn bóng bóng mến hai tại bóng bóng phải cho chạm bạn support viên nâng khai từ chia resistance vinh nó phê đa cộng lãng luôn lẽ tháng hai luôn luôn support nụ rí ai resistance viên có đôi khi nìa nó phê viên nâng khai từ chia support vinh nó phê đa cộng lãng tinh kháng hai tinh phút đồng lại resistance nụ vô lại nâng nghe bóng bóng ติ๊กพอดจํานวนไลน์นึงยลบ่ไลน์นึงยลบาดไลน์นึงยลไลน์นึงยลบ่ยลโอเคป่ะไลน์นึงยลมานี่ไลน์ยิงตัวมึกกราบบาดยิงตัวมึกยิงยกบากับยลบ่โอนนะโอเคป่ะไลน์ยิงมึกกราบบิ่งเนี่ยยิงบากราบยลบ่โอน ដើម្បីបងប្អូនយល់ថានឹងសផតមីឌីសិនមិនហើយវាខ្លាយទៅជាមិនខ្ញុំមកកាក់នេះមើលបាញ់ណានវិញអូខេបងប្អូននេះមកនេះតម្លៃទៀតនេះបងប្អូននេះមកឥឡូវបងប្អូនមើលណាបាទ chăng bọn bọn đang ăn ở hàng khóm này cái hào gì support mấy anh bạn chăng cả nó về về chôm đó này nó cứ miên nhận lại trăm tinh năng từ lâu với nhau anh bạn hàng lớn này cái hào gì hàng lớn này cái hào gì resistance mấy anh bạn chăng nhưng phải tha cana cana resistance cana miên cầm lăng bài khăng bài đạch đạch support nè mình biết break á, break support á, bao nhiêu cái break tôi vương ngót nè, tôi vương ngót nè, tôi biết biết break, à support à resistance này, việc khai để chia support bên mặt đòn, vi lên mặt đòn lại đi, đồng lại vi lên khai để chia resistance nè, cái hao vi chia support, chứ mong muốn khuyên cả năng khai nào việc đánh việc lệ mà bính việc ắt đòn việc từ à lại sai năng cái gì nè, cái gì anh, lệ mà bay đòn lẽ mà đong mà móng lẽ mà đong mà cốm lang từ lâu mình lẽ mà đong tiết lang từ lâu mình lẽ đong tiết từ vòng mỏng coi nhé chương này nắng anh ấy muốn vốn cà phê đầm lại nữa cái này ní
cao vi đầm lái nó khổm ní cái hào vi chứa resistant mẹ nán đọc về vi đạch resistant nâng vi khai vi chứa support bình bà đòn chân mình này tham mạch support có ai khai chứa resistant hay resistant có ai khai chứa support nó phê đều vi break out vô lên bằng hồn bà chân chân vô lên nè nhầm dậy nghe chân vô lên bằng nè bà vô bà chân vô lên ok ta à lấy dân tàu bà to tiền bà tam bất mê điên ngày nay cứ nhung bật điên sưu để ăn lòng bạn đấy nữa bà ok ta lấy dân chung mê điên tìm bay mê điên tìm bay kế ta bay tao nhẹ đá lạ bằng con đá lạ nè bà ta bay tao nói thay real break out and fake break out bà mẹ à cái đấy chúng đấy chưa ta bằng con do cho tục đại mẹ tên vì sầm khăn đấy lại nắng á bà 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 tớ lấy nhóm an ở bóng phố giảm tỷ dân hai trăm nhóm chô tổ kra phần dồn á bà real break out cứ miên đây tha cầm lắng lụa rưu cầm lắng tính ban tùm lụa up trend rưu có tùm lụa down trend rưu có side line sideway line miên đây tha mấy ông này real break out về tùm lụa on á bà miên đây tha vì chạy tranh vì trend vì chạy tranh vì up trend cả đó down trend cả đó sideway cả đó cứ về tùm lụa chơi nhảy đạt ban confirm candlestick po cơ hom rư co po khiu pin lạc nạ miền này tham mạch vía pin lạc nạ vào vía bạn miền này tham đầu là vía chạy tranh vị tên ở nắng mong bật vào vía mà tham vía press pin lạc nạ đảo rư co áp ấy cứ body đồ vào vía cứ pin pin nhá bạn body vào pin nhà nắng ngày tháng real break out real break out mạch tả lâu nhưng chôn mở thì họ trong trong khơi nhà thì họ bằng bồn trong không bà tả lại nhóm xe thì hỏi mấy là real break out bà chạp ảo phải chơi nhớ từ mùi kia mơ mùi kia mỏ mời mình nó là real factor mùi kia mỏ mọi mình thầm ách trong thơ nào thì hỏi real factor mùi kia mỏ ok dưới lại quan tay nhóm bà hà nhà ảo à real dần bởi dân đăng ký bạn dân đăng phê khỏi nế bởi dân cứ bật nế cứ khlai khlai nế bà là bằng con mơ nè cái này cứ resistant mà nó bạn sầm lưu xuống theo vì break out bằng con mưa break out nè break out mơ mà bạn break sầm lưu lang lê ba đấy break bằng con mưa khen nào stick viên miên cái ban miên cái tôi ạ miên body ạ bạn khinh ping lại nào ok ạ miên bạn khinh ping lại nào ok miên cái ban miên cái tôi cắt tận tầng ngang anh nói ngay là real break out cái này real break out chứ nghe, làm lại vía cứ chụp ai, chụp cho mà có đánh khát mỏng, vô lên bằng phồn, vía break từ lơ cứ vía từ lơ ấy, lâu bằng phồn mình chưa chạm mơ này, chạm mơ này, đầu tiên là vía từ lơ hái á, vía đi tre mà quay nè, đi khao đi tre nắng á, đi tre, đi tre kinh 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 vía ọt mà khổ, ọt mà khổ mà resistant năng ọt, ọt máu ấy nhỉ, ọt máu ấy, bay mong tuôn ọt máu ấy, lần đầu bị ọt máu về mình vĩnh từ lơ bản, nè, đây có pool này, coi nhá, nói sai. Đói xa ta vì real break out. Break từ lớp cứ từ lớp. Break mà khổng cứ mà khổng. Vô lên bằng bồn. Bà. Bà. À lâu anh đi mà đòn. Anh đi mà đòn. Anh đi break. Break. Anh đi break down. Break đá. À mình break up á. Anh đi break down. Break down. Chúng ta cười mơ nè. Dương man là này muối. Này dương cho. Chỉ mới dương cho phía này muối. Sao phải này mùi. Trên man trên mùi. Nhưng lúc này chạy quá. Bạn anh ấy nhầm clone viên mùi máu nè nằm bấy phước sai sọ và bằng bồn hình mùi này nè nè cái miền trend hình mùi đây nè bằng bồn khơi nè bằng bồn khơi trend mùi nè hả trend áp nè cái trend áp bằng bồn nè bạn khơi trend áp khơi khơi bạc trend áp lắng lơ bạc sai năng mà khó vinh lắng lơ mà khó mà lắng vinh chạp hai viên break này bạn nè khơi break ấn break bắt ấy nè khơi break này đi lại đi về toàn cho bái nè nó nhanh ọt đăng từ lơ từ khó đăng từ lơ từ khó mày nè nó nhanh nằng tại đầu bên khen đó stick chanh mà confirm chỉ lệ cái nạn standard này miền có ba miền có tối body viết thông chỉ có ba chỉ có tối body cứ riêng cài đầu khen đó stick năng á vì miền trướng vì miền sọ hay luôn mà viết thông chiềng luôn mà viết thông chiềng có ba chỉ có tối anh em ta khen đó stick standard vô lên bằng phồn bà nè chẳng chân bị chanh mà bỏ cả hôm hai viên nó khang khéo tiền nè nó khang khéo à trend nè cái giá cái nó khéo á nó khang khéo hay nó khang khéo vì mình nó khang lơ ní hết nè vì nó khang khóm trend nặng sầm nu số thà vì break out vì break
break vi break down mấy nát vi vi cái vi break down này chăng chăng đọc bên mong mong một số bạn con miền khơi miền ấy cả là ngon mơ này thế nè đào bạc cơ nhát alo break down break down break down break down bạn chăng chăng bạn con tới rồi ngay phải nhát ở lại nè tại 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 dương khơi hòm hòm mùa này tít lang từ lâu tình cướp cho bài cướp mai à pre còn bài hay vì chơi riêng standard chứ nè chẳng nè tới cái chạm mơ đôi nhom chẳng chạm mơ đôi bom bom đó kia chạm mơ từng ngày thả năng vì chơi riêng standard nữa chơi standard cứ việc confirm bị chạy theo vi nâng cho mau hay vi miên chướng vi miên cuốn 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 theo ta thông chương chương hay nâng sợi thà ba vậy nè chẳng vì chơi riêng standard đây cái nhá nè còn là chơi riêng standard phim còn là mong chọc mong phim cướp cướp mà đào khổ mình có muốn cười nhá nè chẳng lại nè bởi dân cười này nhắn cho xe là bằng một chân anh này anh ấy xe là anh thật lẽ mà mình tí chết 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 phòng án chết chó nè thật lẽ mà nè chân anh mà cọp mà mày nè chân anh cọp mà anh ấy nộp đồng ổn năng mấy nè nộp bây giờ dân cho xe mà đào ní trên phòng của hôm dân cắt chân anh mà tặng cắt chân anh tăng dân cửa khơi của hôm khóm đôi khi dân đào mau đi đây mà rồi về rồi còn là mong bao cái cướp dựa toàn cho xe này dân chăm ôi vì đi treo màn tí sần vì đi treo thật lờ cả nào vì có hôm nhưng vì treo thật lờ vì thế đấy nè vì treo bán màn tí gì màn tí có dựa toàn cho xe tiệt dân chăm mở ta vì phát hà sắp phía rồi này à bà cô chào hạt anh ấy ạ phát đấy mẹ nát cả nào vì ạ phát chăng á phía rồi này cả thật lẽ cứ khẳng chăng này khơi khơi phía láng này mình toàn áo hà sắp phía rồi nè bán là phê phía phía rồi nè khoảng khơi khơi chăng hay vì khơi vì có hôm mà một tí với nhỉ ô anh đang lên máu anh lên từ lâu ấy bọn con chưa xe khoách một cướp xe lối nữa bọn bồn mà chín xe lối ấy mà chín có khơi những là chỗ mặt chip chip à chắc bọn con vô nữa real break out bọn bồn lên mà chín bà anh ấy nhâm dễ gì lạc nặng tu tư mình bắt ta mà chín này nó không nông sport có đôi khi này nó không sport khi lạc nặng bạc nâng bọn con ham cho bài ấy cùng cho tính ấy bà tí cho tính là ra đây vì mình bắt cả vì mình khát ấy còn hai lôi dương miên mà pon chứ tình lại nâng mà pon chứ nó sao làm bờ lỗi chẳng tất nè giờ lấy bóng bồn và này tay tay bờ mà chín với nhau này mà chín khơi chứ chạy cả lụa cướp chạy miên lôi mà pon chạy cả mà vợ pi pon liên là làm đó đi ai ai nâng chân anh phe mồi bạn ạ giờ lấy bóng bồn đang mau này anh bán phe mồi ạ và nắng mà chín và ok mà sport ai ai chơi xe mà nó sport luôn ở bán này bông sport xe lật bán này bán là margin bán là margin này margin lẹ cái nạp vì xe bằng margin nó bây là cả năng làm cua chạy cả lộ thùm lẹ cả thế lẹ nành nó bây là cả năng cho thao chạy lôi dưa này thì tinh cả năng làm chân nành chân bên đây tha cho coi chân nành làm coi chân nành chân bằng bốn trẻ anh lột hay nhóm vừa điên bằng bốn cứ phía chân nhóm đo từ lỡ margin bài sái ở bằng bốn nên pi plur tụi bây giờ dương biểu hiện tiền cả thế lại coi dương miền ở cả chân đánh tụi bây giờ biểu hiện tiền cả lang coi dương cả lành dương khát bên này nè bàn chân nhâm tập lập xuôi bóng bồn đọc nêu bên ta bóng bồn score real break out chứ ba nữa ba hai bọn miền chứ ba hàng xong số thích bóng xong số thích real break out hay năng fake break out năng việt sai từ lơ rụt riêng bóng candlestick thấy với bóng bạn vì ở sai từ lời rụng riêng khen đó stick phong vì ở sai từ lời tao biết thật nơi cả lại nhờ ti tăng mũi nè ở thì họ đôi chia bờ sân chia cạn nó ngại vì cái bụng dương cái bụng ở tên được không uptrend nè phần tay nó về đây khen đó stick việc confirm rồi có việc bắt kháng khéo nắng nó kháng cao hay vì tranh phong của hôm tiết mà rồi phía rồi vì chỉ real break out thao vì đừng cho một khó mày nhớ đây bằng bồn tay thì hả thì hơi dừng trend up trend chứ ngay chèo ta vi tranh vi từ lơ vĩnh khen đó stick viên càng lơ po bài to mình anh đang có cái từ real break out này phần tay vi break từ lơ bóng con chốt bài vi từ lơ này đôi ai nhầm phe bóng con anh mới nhăng nè nãy nè đợi nè thấy nhá bóng con nè thấy nhá bà vô lên bóng con bà vô lên nè chẳng vi pot vi pot up trend này vi pot sideways này lại đi cho anh vậy ta chỉ lại là sideways mua cái này thấy nhá nè lăng lơ cho con lăng lơ cho con sai về con là việc break nó người hao việc break ngay việc break từ lơ ấy chứ lại lăng cọp bạn này bạn
hay ni vi break down ba vi break chăng srob srei mo bong bon yol hay real break out គឺ ka confirm candlestick nou khang nou phseing pi trend ba nou pi trend mà ta up trend rư ko sideway trend ne sideway line ne vi chênh chi standard chênh chi candlestick standard candlestick standard គឺ body របស់ vi thom ba vi mien kbal mien ktoy yol le bong bon body របស់ vi thom mien kbal mien ktoy a nang hay vi ta o chênh chi standard mien tha vi yo hay yo chi phlau kai krep mau hay anh đang kêu ta real break out vô đây bằng phôn alo ba bằng vô bằng ok ok alo nhung bằng phôn vô real break out nhung cho fake break out mà đón anh à ba bong mọi mức xong xuống tính sân ba bạn bong à real break nâng real break out bà đây tha về miền real break out up hay nâng real break break out down chẳng bọn mình nữa. Bạn miền đằng ở, biết tha break out miền đây tha vì bầm bay chen nhá, bầm bay chen nhảy đôi thay dương ở pung trend up trend chẳng, vì bầm bay chen bị trend này, bầm bay chen vì miền bờ sân vì trend up trend vì ai bầm bay từ lớn hơn bầm bay mà cào, bởi vì break out dễ luôn, biết tha bầm bay miền đây tha vì chạy chen bị trend này gặp pung trend, vô lấy bọn, chạy chen bị trend này gặp pung trend, anh đang kêu tha break này. Biết thật break cứ bài bạn mà đấy bài chạy người ta chạy chạy nhá bạn chạy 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 bị khinh đấy chạy chạy vì cái lại này dân trend nắng á vô lên bóng bồn bạn sốc sốc dân nó trend up trend sốc chào biết break mà khóm lại mà khóm mặt hay biết confirm candlestick chân chia standard candlestick tiệt chẳng biết ai thà biết break out cho mà khó mày bạn đó về sốc sốc dân cũng là trend sideways trend up trend sốc sốc phép đón trên sốc sốc chạy vì lăng có lăng kiểu ngật lăng kiểu ngật hay vì trên chia dùm rung standard tiền ồ anh đang tờ lơ với nhầy vì lên mà khó mày anh đang nghe ta real break out tả lâu dương cả lấy mà mơ kế chấm nay ai fake break out mình mà đòn không nè điên fake break out mà đòn tỏ chấm nay ai fake break out cứ miên này thả vì con ta chỉ ca break out sổ màu rưu chỉ lẹ ngạc cần túi đà thật nâu crowd trend line như mùi mùi đại năng vô lên bằng bồn mình đi tao biểu cái nhà xe đâu cái là cái tôi biết tại bồ đi biết ở chạy chạy nhỉ mà vô lên bằng bồn chả à lấy bộ bằng toàn vô nhầm tàu vô nhầm tàu đi phải phải cả bằng bồn mở nhầm xe tàu đi bình mà ok nè còn điểm mới nè bằng bồn nè bằng bồn khơi cái này hả nè con khơi nhé nè khơi xe đâu về nè bạn có click up a set đồ bị ớt click anh ấy mình support mình system mình ớt bà bạn có click từ lưu vâng nè reset mình đâu lại nè anh ấy reset chào kìa chào về lao nó đi bóng bốn nè đồng lại nữa lại nè tại vì toàn máu ấy nè toàn máu bắt đấy nè chứ bóng bốn click nó bây giờ bị toàn máu bị bắt đấy bóng bốn đừng click full click ping mỏng click ping bóng bốn cất thang máy ồ anh đang break à mày nè anh đang break à break mạnh vì tao put up resistance mà đang break à còn đây mong muốn mưa máu không máu bị bật nở máu bị bật nở còn máu bây giờ toàn bật té vì cho non tin non tích cho nó sai về việc bảo vệ bật đấy nè cho bảo vệ bên bật đấy đào về hay đào về mong bắt việc bật nó lại nè bật đây nè chứ đào về mong bật lại ní mong bật mong bật bảo vệ nó không sai về nè nếu càng không đảm trend nè anh nếu càng không resistance nè chứ mà chạy tham bách chạy cái tôi với những cái hai cái fake break out lên bằng một và fake mình đây tham bách bây giờ mình break thì bây fake thì bây fake thì bao prang và bao prang anh ăn cam bớt để và số chưa lấy bằng số chưa lấy và đang kiểm tra thơ si chưa bọn nghiên thơ si không riêng đấy bà nè khá khơi break chứ nghe bằng con đang mày nhớ nè ở bàn đang ở bàn điện số đó quả khơi break chứ ô cái nhà nào break anh đang tàu lớn nè click kết tình bập bàn tay ăn mưa máu nghe nè cái mong từng bác phong ở này tv phong nhạc và tính tàu ơi đang là tàu ơi tình hai bằng con bên rừng cả láng nè đọc bàn khổ mày cười nhớ hay chấm ạ chấm ạ bởi sân chỉ mai chín mơ mốm ách đại chạc hòn nè ý ngày đó
Vừa chơi lôi chở đấy là đạch bật mà. Tại bản thân mà chim chơi thì tiết đây. Nhưng này nó có cục nặng này. Nhưng mà bọn thử chơi này. Ở score cái break, cái real, cái fake này. Mà nên bọn bọn. Vì là fake bao price. Cái bao price như này đôi dương đô lưới. Dương vô fake, vô lưới, vô fake. Đô lưới fake nó có dương trai mình cả. Thì hóa nè. Mà chân fake cứ bao price. Lấy nó cứ bao price như này. Cũng chạy bao á bọn bọn. Chúng tôi là bọn bọn mơ khen nó stick dưới score fake, score real chẳng bọn bọn cho trade nó không bọn bọn cho tết bọn bọn chụp bạc mỏng ọt khai món à cho tớ đăng món à hai dương mình sẽ cho thì hai cho phải chặt mỏng phải chặt đó nè phải chặt chồng à năng toàn ọt máu nghe chẳng mà bọn bọn nó không rút nhưng tại phải ra có man cho chẳng mơ khen nó stick confirm team mùi tp chẳng mơ việc bắt bạch bọn bọn khắc chung ngọt hả chồng cho hạt đấy bạn admin ở chẳng mơ hạt đấy bạn chẳng việc bắt sân hạt đấy bọn bọn chung ngọt đói sai nhóm client à break fake nè vô lấy nhóm client mà ta hiện ta khó cứ tao vậy ta chụp à break nó cứ oai dương kha đây chẳng mang tha bởi dương phải giáp người ta phải giáp khoảng ba chưa gì và hai vô lấy bằng còn bà chẳng sợ gì đây mà bằng bốn score fake nữa score real nữa có lấy bằng tay xong giờ không cả này real break nâng admin về rear break admin thẻ cho hot bằng nó về rear break lại tới lơ vì ai thẻ cho một khổng bình ngật đó về bị bật bồ lơ bằng bạn sầm nuốt nâng anh vậy tha 85% cứ vì mình ai chứ mẹ nào vì mình ai chứ nè 15% cả ai đây chẳng 80% vì mình ai thẻ bớt sân chia rear break tới lơ tại 15% thiết ai mong muốn đăng thang 15% nâng ai kia anh mơ bóng tiền ọc điểm ạ bạn bóng miên bị khói nhỉ mong bạn bóng sai thờ bóng không tiến bóng không tiến bạn chẳng nhầm pháp á nộp bê đọc pháp phía rồi ai nâng cư ý kể cư đời xa bóng miên nâng sốc sốc thì ế dương technical analysis dương bị phía sốc sốc thở bởi dưới này ố hả nâng thở lời chà bà bóng miên chênh mò thao đội từ ngày muốn chẳng Bitcoin uptrend long stui break tăng là tốc quá cái pool đang đâu này của mình chân mà tha cứ và tới chân ban crypto mày nhắn bảo bọn nó khởi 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 chân chân kỳ vô à ôp co crypto đập chọc tịch chân sủng nuôi số thay tụ âu break tiền công việc mau này mày nhắn mà kia mau ấy bạn chân việc đã copy cái đã copy TA copy technical analysis bọn ôn viên mới nhom có phong ở riêng nghe hao tha technical analysis vì biết tam bài chạy cái tê nhiều lấy bọn ôn bạn biết tam bài chạy cái tê chẳng dừng có phong ở riêng vì biết tam bài chạy cái tê bạn chẳng mang bàn sầm nô bong mấy số tha ta nộp về để vi real break out ta vi ad cho một com on nhom sai thằng ad đọc ram bị rối sai từ lớp bọn miền nhiều lấy bọn ôn bạn tại bạn sẽ phải tại bọn mình có bị mệt chơi đại tranh ấy mày nói nè tranh bọn mình bọn một đang ăn nè đại tranh bọn mình những cái cứ nè đại trend lôi tung liên đà la tung cao liên đà la mà đôi bờ tê chân bọn một đang ấy cứ lôi trả những cái bitcoin như này bờ tê chân nè số tiền chen bọn bài nắn có bọn chân này mày nói hay chen chân mà bài nắn bọn chân và bọn chân bà chân sẽ học đọc crypto sơ tại tràn mình tên chân hiện ai thế ai lang làng bà chân nhà bà mình màn tích lạc rập như rùm gần là bán crypto nâng chọc ai tên như bán nâng đang có màn đo này mà bà mình ăn lo chân nhá tăng phí bitcoin cả bà nào lâu đi bà mình bà thang nghe bà mình ăn lo tràn mình tên bà nay xử nô xua thầm mấy bitcoin nó là lang lơi chứ mẹ nọt mà quê là bitcoin lang khang cái trong thơ xí á ồ nó cái khơi nhỉ ồ cái khơi nhờ thầy dù vá chỗ là thầy dù vá chỗ tới nhỉ chỗ chờ nè trên quả miến muối á sai trên quả miến muối á phần tay cái đắng á cái ở sai trên quả miến mùi chẳng quả miến cái đăng tiền quả miến lang quả miến chỏ cái quả miến chỏ chẳng nó quê là cái ai quả miến chỏ cái lỗ cạn năng hai ba đây cái lỗ cạn năng hai cái trên quả miến ở đó chẳng nó bây là dương được không nên khi phổ biến ô phổ biến là ôi nó mới được lụa lụa tàng ấy kế lụa tàng khát lụa tàng khát lụa tàng khát nó bây lụa tàng khát lụa lẹ đau bát lụa lẹ đau bát cái chạm đám tình yêu với nhỉ tình yêu linh thì theo mạch ọ chẳng phổ biến là ô môi tiết ạ
chênh phô miên lo với nhá chênh phô miên lo trời cả năng mình lắng hay là lắng ô bị chênh phô miên lo tham bất kỳ tinh vô hai ấy nè kỳ tinh hết bằng cái chênh chênh phô miên ở dương vô lên bằng phồn bà cái chênh cái tinh hết phô miên lo đọc về dương thắng ô bitcoin lo với nhá cái chênh phô miên lo nó nên tự tinh cả dương lụa lụa nó đồng lại thế này à lụa đồng lại thao đọc về dương tích nhưng tinh đồng lại thế này khởi nhận khởi kỳ thơ si xua là bà vô lên bằng phồn bà chứ mong con thử vô lại nhận đá bạn ok lâu dương tự lọc mà mê riêng với bọn xua mình vô nữa bọn không tung với bọn bà bạn bọn nhóm tôi đang là trong trường đó chẳng thêm đó là tôi lo thay những đạm thêm những đạm mùi vì mong mơ chứ như năm bây đang thật là sao là mong là chi tiết thử kiến bao thật bất nhiên mực đi lấy nát đấy bọn nhóm mơ thôi sao ok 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 cái nắng dương trong mười tí lưu ta là dương min trading view nè bà dương tập min trading view alo chờ mơ nhom mơ cả bài nào để bong bồn mơ được ngon nè bà nè tí video lại nè bong bồn bong bồn đăng nè tí nữa lại nè mà trading view cứ video nè tí thay cày ở dương mấy nón bong bồn bà mơ chủ bà video nè tí thay cày alo dương mơ đấy nè mơ cả bài nào nè khi nè tí video được hàng có mấy nè nè cái gì nè ôi mình lên đăng quá bà cứ đi tìm đi ăn chứ anh ấy quy đi tiết với cô này quy đi tiết đâu của cô này quy đi tìm với thai cho anh này chứ không thân là dưỡng nặng lại nhưng mà máu cái năng viện viện đá ta mà máu người đá thai cho màu nó dưỡng nặng buôn màu ngoài mờ nè dưỡng nặng buôn màu ngoài mờ chứ anh ấy viện nặng đá buôn màu khi nhân này khi viện đá buôn màu ngón bà vì nó quy màu chiêng tiết với đâu mà cô tiền hay mà cô nó cứ buôn màu vô lấy năng ngón bà ok vô lên nè à lão dương to mày điên tiệt bọt vì sao rồi bóng á bộ nè đại chất đầu candlestick nắng á nè đại chất honesty đầu candlestick nắng ảnh nắng sần tu nè ca lụa hay nè ca tính vì chờn mày đi cùng mày đã bóng nữa nè đại chất đầu candlestick sần tu nè ca lụa nè ca tính ở toàn miền này hà đấy vì bố nè tên nè lụa mơ đôi kia chạm mơ thấy chồng mà nắng ai cái thì về là việc đâu khi nó liêm việc to này khi nó sắc xa vì viêm màn tinh sân ha ta khi nó pi nắng lá ở cái chỗ nó về cái hay cái mơ thiệt nó về đâu khi nó stick liêm cái chạm vào đám cất màn tinh sân dạ về bóng một chạm mơ nó về đâu khi nó stick á sân tu này cá luôn cá tinh ăn sâu miền mà này phân tách phật bị phèn để tí máu phèn thì tầm tí đang lát đang lăng này đang lăng lơ lăng lơ cho khổ mấy chưa còn lăng chạm mơ chạm chạm nằm mơ vô lên bằng phồn bạn tay vào sân chia apple của hong kong pi bay trên mao hai còn là đô khai đó stick tụm lại một cướp mỏng đôi sai cái đăng môn hai vậy cái kết môn hai vậy vô lại năng ăn nó pê đa cái bánh trái khai đó stick đấy tha viết láng được cái chỗ còn là đô của cô liếm cầm láng lựa cầm láng bái cứ vì miền khẳng tay nó pê đa cái bị phía đách nó pê bị phía đách nó pê đô của cô có với toàn đó nào này cái trăm mơ sân tiền vô lại năng ấy bằng phồn chương nộp bằng bon trade bằng bon đăng này chạm tầm mơ bị phe mơ cất mơ à vay nhôm giấy vì mình trâu được mà rồi phe rồi phần tay bằng bon ai bị phe lâu nãy đăng này nè bạn cutting đôi nhà hammer này nhôm thọc đăng là nắng kìm phe đắt kê thử tinh là món là bằng hammer cái tinh là ngay đời sai đời xa tay hammer cứ chia sẻ nhà đo sẻ nhà chia reversal mình đây tha cầm lăng lụa biết cứ à cầm lăng tinh biết khăng này biết đôi riêng nhìn nhúa chẳng khăng khóm cứ chướng khăng lửa ở miền sợi nên hem mở chẳng mơ điên đó bao bôn điên thằng ốc không bà rộm sam sắp candlestick pattern nhưng bà điên thằng ốc nhưng mà tục lệ ok tại hiện toàn điên đó lên này tại chật bì máu nhưng tùm điên đó mình đi tìm bấy nè thương bà cháu đó tiết hẹn mình ok là dù mà thông có bà đó tôi lưu con này muốn vậy tới cùng bắt đầu lưng mì ở đây bọn bắt đầu lưng sầm khánh mùi muối phần chụp bàn chân tới lò chuyện bờ bóng tới thôi bọn cho như vậy để nhôm ta và tập mì hiến mà nữ ắt chết và bạn vậy ok bạn vậy luôn tới tam bất á nhôm vậy tam tròn nhôm đặng mì hiến đi cứ nhôm cho lại bọn bôn vô lại bán chờ thì nhôm cho bọn bôn vô lại mì hiến nhôm con chưa tầm nắng đầm bay ở nhâm nghi xuôi bình dương bóng phố này mê riêng ý cứ nhâm bánh chạy má đọc bay nhâm xuôi bình dương á bạn ta phải nhâm đạn lần lơ hay nè hả đấy
À, lâu nhưng dương liên pi mong pinh nhá, pi mong pinh tương tao mình liên tìm bảy ấy, bạn. Này, bạn nhưng khơi nhưng sao tham prem, bạn tham prem, no moving average, no candlestick pra đồng bảy ấy, bạn, no candlestick miên một man, ta lâu nhưng ai nhưng liên tầng ở được gặp ạ sần, số sần. À, thật cao nhưng liên tiếp liên tục nhưng mà, ôi admin, ôi cầm lang hot chân, sẽ hai giờ chưa có ấy, bùi nhóm thuộc đi đây chẳng nhóm đăng thả dễ chân cứ chưa có mình dây giờ mình cặp tình xâm xâm tới xâm khăn ở thì chút bằng bê dư bê lý em mình sợ nè bà bê đầy dư bà tâm mê hiến bê tâm mê hiến mình đứng đây nắng đăng em nói là tâm mê tâm mê đi tài lắm bố ok bong bố đọc ok chẳng nhóm nhóm sạp bong bố đọc nế bạn chẳng tạm phật tư ở đây dương cô để dương bà xâm khăn cứ dương dương lòng phí bia đời sái bề về lý cứ miên tràn mà bong bôn chụp nhom từng giúp từng ngày ở đây bong bôn cũng lắm bong bôn đừng lưu sầm lấy nhau mà cứ active những cái này admin cứ active này tại lâu kịp group kịp sâu mới đến happy bond làm sao những ở sau active này đại sao ấy admin là bold trend admin là bold lên đây admin bold trend vì muốn group kịp sâu mới đến happy bond làm sao admin dễ chơn đào bom miên chơn tại lâu admin là bold sắc xa trend này giờ lôi group tăng bóng ôn tăng admin vô lưu ở kia đó là group môi nữ ở sau mà này phần tay mình men group môi nữ ở sau mình men là thua ấy bàn tám chất đấy nè ta có bập admin đọc đôi spay nhé đọc đôi con spay nhé nhưng riêng là ạ tất cao chứ rồi dương mạch riêng tiết vâng riêng tiết và nhóm nâng bằng riêng cũng áo nâng và bà riêng ăn lại em mới và chẳng là sau khi vì ngày chăn đó ngày sáng ai vô mà ăn vặt bàn bàn và ai đó ngày tết dương điện mà đón ở đấy giúp bông phẩm bảy slide đọc slide nó là mổ sủi chặt để chờ bàn rồi nhẹ điện với chú bông ngày ngày bông vậy luôn tứ mà tết dương dụng như ta mà đón này ngày tết tái ngày bữa sinh dương ngày tết nhưng là vô là thiêu hoa ngày tết nhưng tôi sụp ấy á nhưng mà chưa sai này được ngày được có ở riêng công viên này nhớ lưu ông hồn bạn thấy bọn bọn bạch bà rõm này à quay đây nhóm riêng cho em lắng mình ơi bọn bọn khá đây nhóm bởi riêng tỏ ở lưu thật bạch bọn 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 điện bạn chụp bọn ai hoa ngay còn ta hiến mà tên mà đó và chụp cho nông này khoa ấy xua nâng ta đấy bà dưới rùm tới bọn bọn xua bàn cục giang nó không rụp tệ tôn nóng cá tuyệt nè tụ bây bức là bọn bọn toàn riêng đó có nhóm phép đây bọn bọn bạch แม็กมาสวดตอนเดินตอนนี้แหละบ่มีบ่เอบ่มีถ้าฉงอลไหลนามันจ๊ะคลางฉงอคลางมันยอคลางตะดอเตะให้บ่บ่ตะเอ้มีบ่าวๆยิงเพิ่นเชิญสกอร์เตะญ่อมใหม่ญ่อมอดเลอะเตะให้เซนนึงโลเคชั่นออยติดมาดอเตะมาบ่าโอเคแล้วญ่อมกะทายิงเรียนประดังซั่นเจ้าแหละบ่าวๆน้องๆเนี่ยบ่าบ่าบ่มีอ้ายญ่อมก็สมอบคุณดอบ่าวๆน้องๆให้นั่งยิงช่วยกรุ๊ป มันชวนเป็นเต้นซึ่งตักตักอ๊อกគ្នាหม่องอ่ะบาดสเตอร์แต่ตักอ๊อกគ្នាบ่าวบ่าวแต่ก็มีการอ่าดออูลหรือก็บ่าซั่นให้การบ่งเรียนหรือการบรรยายบอกខ្ញុំมีมีลักษณะซอมรมหรือก็ข้อชกองหลายหน้าควักจนลอกหลายหน้าบ่าวๆก็สมมาชื่อใส่ตักอ๊อกគ្នាนะบาดบาดบาดบาดแม่นขอต่อยเด้บ่าวบ้าน អត់មានខុសតោះទេមានតែអរគុណបងអត់មានហ្នឹងហើយបានចៃចម្លែកយ៉ាងរបស់ក្បាលញាក់ហ្នឹងគេដូចជាថ្ងៃតទៅមុខទៀតបាទបាទខ្ញុំរីករាយចិត្តជំពោះបងប្អូនបងបងអត់មានខ្ញុំឆែកមើលតម្លៃសិក្សាដែរគេរៀនវគ្គគ្រីបតូហ្នឹងហ៎បងគេរៀនប្រហែលជាត្រឹម ຈົ່ງກໍຄືກໍເຄີຍນໍາໄລໃຫ້ຊາຍຍະໄຊຫມໍຈັ່ງວ່າຍັງຖ້າບ້ອງບ້ອນຄືສໍາລັບຍົ້ມຍົ້ມອັດຍົ້ມອັດບານຈ້ອງຢູ່ລຸຍບ້ອງບ້ອນຫມານເດປານໃດຕາປັ້ນຍົ້ມຈ້ອງບັງຮຽນຟຣີເດເດປານໃດຍົ້ມພະຍາຖ້າຂອງຟຣີແຕ່ອັດຕໍາໄລເດຈັ່ງຍົ້ມສົບຈັດឲ្យບ້ອງບ້ອນຈໍານາຍຕິດຕົວໃຕ້ບາດໂອເຄຈັ່ງອໍຄຸນຈ້າບ້ອງບ້ອນຄືຍັງຍົ້ມສົມຈັບ
បងប្អូនអាចឆាតចូលសួរក្នុងក្រុមមកណាបាទបាទសម្រាប់បងប្អូនបាទសម្រាប់វត្តមានរបស់បងប្អូនចូលរួមថ្ងៃនេះ
dương chụp kia nữa sạp và đá cái đó hay chụp kia nữa không đúng rốt ở phút nữa bye bye.